Maualunga lava le anganga whaaloalo. Ma le mingao le ne o unanga o siufonga o le tae fau. Whaapai atuai. I le paia ma le mamalu o lo tātu atunuu. I le anganga whaafeiloa. Sa ma whainga tā o lo tātu atunuu o Samoa e whaatalofa atuai i le anganga whaaloalo. Ia, ona manatu lea le lava se tā ofi ma se manatu o le nei au nanga mātou te taiaina le matavao pe mātou te tawhaleina e sā ma whaingatā o lo tātu atunu. E anga e whaingatā o le atunu ua uma o na tofi, uma o na pailango o na upu. Ia o na manatu foi lea. E le fitaui ma ngā waa i mātou o nau talaina pona o lo fuela velave Samoa. Ia pe mātou te lalase upu a wā o whaingatā. E te nane foi o papatuloto mo pale solo. O tolo whaitawina Samoa e pe o tala. E whai ia ili ma titi le au. E mi ngāo ai sa mātou whaafeiloa. Pa ia o le atunu. Mai lava i saua sa ia pa ia na lenga. E oi, nunu watu lau tu sā ma whaingatā ia. I le whale o polo tu tofi o lo tātou atunu. Na nātou whatua inga tausi lea. Ia e na ona whaapoi li lia lava. Ma o mātou whaafeiloa ia toi le ngang whaalalo tālofa lava. O tūlanga ma le alo whaiva o lo tātou atunu i ona whaasounga umai le nei aso i lava singa za whenga iai. E ana mana tuwa e malo. Ma ua siri ofe foe la inga tautai whatamaswali inga i so Setu. Sao tō whenga iai le nei aso. Le ua malo le pali. Ua malo le folau. Tū te tele o lo tātou whawhenga iai pa ia ma whaingatā o lo tātou tunuu. I ona sā le avea i le tala le lei. Au na tutofia le atua. O lo o whaatuna paudia ma whaafale le malu i so se Suefuaina i so se whaatawhaitauranga. O malo le Suefuaina Manuia e whaatalofa tuai la ngang whaaloalo. Ia pa ia whale atunu. Ia, e pe ona ua uma o no mātou whaalalangi se whaamatalanga. Ia e whaingatā o e Samoa o le i ai vivia. Ia whapena whai ona whaafeiloa ia tuai pa ia whaale malo. I whainga malo na lua i lo tātou atunu i sifo masae. Malo le whala Manuia e whaatalofa la ngang whaaloalo. Ai o le nei wala lafo a tātou le pau misa ma le pau riuli. Taimi wa uma na tofaina ma awa uina ai whakerisiano i tātou. Ina i o tātou tapa i le li. Ma o tātou whaafoi pēr. Lona lava vi inga e ala i loto finangalo whaafitai ma so mātou loto whaafitai. Awa lona le tu la fuai. Ia i tātou uma a o tātou walo whaiva i le ni aso i whiau mga ruenga. E leo le manatu, ia, tātou walo mō mua i lea. Tātou whaafo i la palapo malo i le malai whunga i le tua masanga. Ia, mase i tātou vivi i lo tātou atua. Ia ona o tātou anga i lo lea i fuafuanga e pe ona Masani ai. Paisa tātou whinga lotu, ia, se vi inga o lea tua tātou te pese.
tātou I whonga tānu I le tua. Le tua sili e se. O mātou longo I le tala e whaamanatu mai ia I mātou. E pule ao lava oe le ali I mea uma na e whai. Lau lava whinangalo ina ia whaatasia lau whanau kerisiano. Ma ia vivi I le au noa I adoe. O le mātongo fiele nā ma taula inga o mātou whaamoemoenga le li ina ia vave mai se aso. E whaatasia ai lau whanau kerisiano I le lalolangi nei. Ma ia vi ia lau fio. I mea umalava e te fia whaafafonga malonga malia I adoe. Aole mātou whaaftaile li ina ua e wala uina I mātou. E vivi I lau fio. O whapena ina fo I le nei vaenga o le aso. A mātou sauni e tapena mātou au nanga. I langona lava lea ina ia o ngā e vivi I adoe. Ia e mātou te langona lava lo mātou whatawaa le li I luma o lau fio mo lau sirwhanga mamana. Mātou te le I la fia o na tapena o vi inga I le ato toa ma le moni e te whinanga loai. A o mātou whaia foi. E whaia lava whatumtumu lima. A wae vai ma vale lea I mātou. Neri se e tapena o mātou loto. Ina ia o mātou whamaoni I lea. Ina ia osi aia mātou taulanga I vivi I adoe. I le loto ato toa e moni ai o na o mātou awatulo vinga. Whaafofanga mai a le li I la mātou te talo. Mai a e talia mai. A ola mātou maafutanga mau tangata. E ala lea isa mātou tautua ma se au nanga. Wha mole wha atoa mai e le mana o lau fio. Ina ia amata e le mana o lau fio. O le mana lava leo o ele li e whaai uina. Mātou talo. Tu nātu ia te oeo mātou rutu. Ina ia e pūlea pēa I lo lama file mumu. Anga salama me wa le wai mātou I lau fio I le nei aso. Wha mole wha mangalo I mātou. Eo ne nāle mātou talo ma leo lenga. Tui nātu ma le whanau nau o mātou ruto. E te whaafofonga ina mai. Ao le nei lava le li. Ina ia whaia pe I ailu whinanga. Ono Yesu le li ma le whaola. Wala atuaila mātou te talo. Amen.
Ia, o tūlanga ia e le te tau ao na whaatamala i tātou. Io e peia ona outou silafia, a o sa mātou i loa foi. Le hanga o mea ia na o ina i tātou. Io e mapu mai loi fita ma fe awo le aso. E le ia la se isia mea e tapa iai le au mātutua. Io mala au uma le au ainga. Ia wha mama uma, ia mea uma. Tino, awane i sao whai palapala se isi, i le temi o whai ngā loto o le Afiafi. Ina ia, avele wha aloalo i no tātou tua. E wia ona o tātou tino e mate, se tūlou le Faafofoga'aga. O le ele toe fo i lava i le ele pea uma o tātou aso na tuu mai e le atua tātou te ola ma soifua i le lalonangi nei. Ia o le mea monia, e te taua ona o tātou avele whaaloalo i le atua i teime e tāpua iai. Le nāla i ele tali tonunga le nā o la au mātutua. Ia ma whaapea mai. Ka e ele. Wawenga ka ele au mai o kui kiki fo i li mai le pōle sā ma ka mai whai ngā loko ar whai whiau. Eo e, tūlanga nā. Peila ona o tātou tau ave ina mai pea. E wia ua to te lea a ingo lo tātou o tunu u. Ai mai se lava Samoa ai tau malele i nei aso. E le manatu o to te lea i la tau ua misi le vaenga. Whai ngā lotu i Afiafi. Ina ua whapeane ia ua le eise kaimi. Sa whea ngai ma whaungo kanga. Ia le ngaka i lea i o le avenga o ka maiki Polokalame a onga. O pea le au lea vanoa i mea nā. A o ea au lo i malu o fale. Pe to tasi, pe to lua, pe to tolu, pe to fia. E ale manatu fai pe se lotu. A ua le whaangaloina vaenga sa o a uina i tātou. A le fia fai lotu, a le fai fai au la tau ia ma. Ia, ka kia pe ia le fai. A o ka koua ia. Na o a uina mai i tātou e. I ala o le tala le lei. Awane ngalo. Ioe. Awane ngalo. Pila o nei ei upo lo tātou tunu. E te taua no whaatasia tātou upu. Ma mea whaatino ai le whaamahoni upu. E pila upu. O mana momori lapa o malo i fonga. Ioe. Ia. Ewi ala ona oni vaenga whaale lalolangi. A le pe wo tātou toso mai le upuna nā le atunu. Ma le muanga ngana le nā alo tātou atunu. Apalai i lo tātou wola whakerisiano. Ia ma ua whaamata upu sili na fo ila le upu. Le tātou te tā ua pea tūlanga nā o mea na tino mai sa whaatino i te miu ma vai whaalenga nu. E ala i le tālonga le nā o le aingofie. A le la o tātou tuu mai, ia e tau momoli ei sina nganga i se tāpo inga se whai ngā lotu pe aua mai. Ia au le nganga ala e tau tuu atu. Ina ia awane i whaangaloina tūlanga e peo nā o ina i tātou. Awale e vea leo mai i whafo mai o lo tātou tunu. Ma mea e whaangaloina ai. Sala whaangalo anisi mea o le lalonangi nei. Ia au tūlanga ia i lo tātou vata pui ai ma lo tātou atua. Ia, e na tutu atu a wha au whala i nā i o utafa. Langa o ala i o Manuia. Ia e, au a fo i le whaia fo i le e pe o se Masani. Taua i na whaatino. Tau ina whaalongo mai le isi a inga la tātou te tua oi. O le sa pepese le loko le a inga le le. Ai longo fia se a inga sa whai se la tau lotu. Ai umane le lotu ai whaalongo akula inga kua oi. Ele i le vanga umaku le pese o le loko. Ai vevesi mai le keimio mea ai. E longo fia la se a inga voi le i wha mao ni le whingo.
e vave ai u pe ava ko sakai le lafa ia nga pisa lo le le oi ai o tātou loto ngā tasi le wha maoni e whai le wha fo'i o le vi inga i le atua i lona mamalu malona ato tōle lei tātou te osia i le tauranga i lo tātou ia ma lor folau le nei aso i toi wha whelua e tua i loto pa ia ma loto mamalu ia te nane fo'i o paanga Masani ma le pa ia o le atunu o lo o Afiafi mafuta mai ia i le o nanga le siufonga o le tai au fau i le nei aso e whawheloa e atua ia whare ni Europati o lani Fetalaiga anai ma lai tolu efu ma lor Suefuaina tolu whawhetai o le nai Manuia o le uso lo whatele atu ia e whawheloa i fo ia wa'aloa Suefuiva puava ara fosio kilieta whaavi tā lo whalava ma lor Suefuaina i loto pa ia whawhetai le whatasi mai ngau menu salu tā lofa ia whapewha ia Silulu Bolton, Ronald talo ali tui, ia whawhetai tele ai le whatasi mai, ia e whawheloa i fo i le whatasi mai o Whino Bernie, malo peni, whawhetai, o le nai malo se o tau. Tupa i vai ringiringi a tā vita sopo, whapewha i ruta ola moe tālo whawhetai tele lava i le whatasi mai, o lusi a Ana Fuarosa, Fetoi, Joy Berotesano, nau whale tolo o lo mafuta mai pe Perth, Western Australia, mata ngalu moe mai, poi matimu, tā lofa lava, lite te vale, tā lofa, ma lor soi fo mnuia whawheloa e te fwoi whatismai, o whale fitu 7, tā lofa lava i luto pa ia. Ia, e le ngatai lea o sulu whale ese a voa, tofi ape, ia ma le sunga atu pito tā vita lo longa, whawheloa i atuai i loto mafuta mai. Whatasi ai, ia manisi fo i ole, pa i ole tunu ua le mwhaio na maua atu nei le Facebook Live, loto whatasi mai whawheloa i atuai le nganga whaaloalo tālofa lava. Ia, a o autou o na Masani, ia Afiafi o aso tofi, o vai aso taitasi e whapena fo i le nei aso Suefuaina, ia ma le tātou Polokalame o le sa A Le Fai'oa, ia whapewha i le sunga le oa o le awhionga le whatonu, ia tui la epa sua whawhetai li o sua, ia o le a tautuaina loutou pa ia le nei aso. Ia le ngatai lea, ia o whawheloa ia tui a tawhia, Brenda Liu kiu, talo whalava, ia whapewha o na whawheloa im whatalo whatu, ia il te mai tae o Julie Lupus Scanlon Wikilifi, talo whalawa Julie, ia masano wato i taunu watu e ainga ma maota, ia e pe o na mafuta il te me umawai, whawhetai tele il whilo inga, ili ne yaso iu ina pupu, ia na i teimina whilo iai ma mafutai, ia ai lei titile nganga whawhetai, o le whita fo i e ala i le whaaloalo, ia i le taumawhitanga le au nanga nei, ia ua e au iai ma e whaaloalo ai, ia lei titile nganga whawhetai e toi Julia tu sai fo i ma le taumawhitanga, ia pe ona o foina mai ai lau soani, whatumo e le tua, ia mea ua whaangauina, ia ono lova ai i le tātou mawhitanga, ia e tainane fo'i a le tātou Polokalame pe ona o tātou ngāruru e ai. Ria le nei Afiafi, ia i toenga o le nei aso te toe whawhetai. E whape fo'i ona whawheloa e atu ia Siri Vale pa sesa, ia o lo o mafuta mai tālo whalawa Siri Vale, ele mana tolo Manuia pia oe, ia ua whaifuisi loa ona tātou malawala, ia ano whatele atu. E whapewa on whawheloa i atu i le whatasmai wali o a inga pero amu a leo whale tangoa i tālo whalawa, ia ta maiti o le whauula, ma rol soi whamuia, whaatalofa fo i ma whawheloa i atu ia wa lotu levi, ma futa mai Sydney au se tālia tālo whalawa. Ia, ai
o le ua 2 minute te ai nei le tūlai ono ia ai matule peselea faafeiloaʻi atu ai Polokalame le sa Afi A Le Fai'oa ma le ua unaga le siʻufofoga le taeafou ia i loutou paia ua mafuta mai usi ma le fafoga. Tangi mai longo le kirisimasi le lalo langina faatalitali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te faatali o a fea e sawai laungani e kisi mai ma fa Manuia le kirisimasi ua tatangi mai longo le kirisimasi le lalo langina faatalitali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te faatali o a fea e sawai lauani e kisi mai ma fa Manuia le kirisimasi le atua ua whanau mai i le whale o manu o lu i tau te lelena o e mau tau taia e ia i le tau sanga fo se fa asino manga uma mo i tatou Manuia le kirisimasi le tau sanga fo Ia ma aleluia le tamalea na valo ia e lona ua le malo o ia foi o le Mesia le mea lo fasili la valena le taualunga o le ni tausanga o Yesu o le pepela fola fola Fia ia ma aleluia le tamalea na malo ia e lona ua le malo o ia foi o le Mesia le mea lo fasili la valena mo e maui le nei tausanga o Yesu o le pepela fola fola le tua ua whanau i le whale o manu o lu i tau te lelena o e mau tau taia e ia i le tau salafo le whaasino manga uma mo i tatou Manuia le kirisimasi le tau salafo Manuia le kirisimasi le tau salafo Manuia le kirisimasi le tau salafo Ia
tono le nā ua longo maua mai lau tau Faafofoga'aga le pesena o tātou tāo au whaina ai lau tau whaafeloa I mai. Ia tēnā ne whao se wha tālo whātua le ni o unanga. Teimi lava o whiawhawhawinga o le loto ua o tātou malama le lei I winga o le ni vai tau. Pe whaona iai le aso sā umamai. Ioi o le ulua I aso sā lea ua whaatulanga ina le kalena le au kirisiano mo le whaatalitali o le tangata kirisiano. I le whaolatanga a le atua nala mai lo nalo kiriso. Le aso sā mua o le ativeni. Ia o lo o muri tai la ia le tele fo yo e kalesia kirisiano I le nei atuno u I lalo le whaamalu o le United Church of Christ po le UCC tono le nei atuno u. Ia I le whaatulangana o aso sā o le ativeni. O le aso sā lau mawai ia sa whaolaina ai sulu ia po la mepa ua tā ua o le la mepa o le whaamoemoe I le tele lava o malu o lo o I lalo le whaatulangana lea o aso sā o le etiveni I lalo le whaamalu o le UCC. O le asala umawai ia na whaamanatu mai e fo I tusi whaitau ia le anganga lava lea o le anganga o le whaamoemoe te pena ai le loto o le kirisiano mo le tapenanga o lona loto a ngai I le whaamoemoe o le atua na te pena ai le aso lea na te pena ai lana whainga tauranga lea ia ai te pena ai fo I le loto o le kirisiano o le tangata lava ia e tusai o lana palewhia ngai ma le mafuta mai o lo tātua tua I le aso lea mise o lana whainga tauranga na ala mai lo nalo kiriso. Ia, e alena o tāpenanga la o lo tātou whaamoemoe. Ia, mise fo whaamoemoe o le tangata lava ia sa au wasa ia e le nei aso. E mise mai lava I le urua I aso o le nei vai aso lo naso sa se I ho o mai lo naso tofi le nei I te tonu au ia Amerika aso whareile pe o na iai ia no tātou tunu umanisia tunu o lo o mua whaitawina o lātou te mina I lo le nei tunu. Ia o tūlanga la ia tātou te mawhauwhau a tili e pia. Ia I le whaamoemoe lea. O le ale whaamoemoe. Le ale e tūlai mai o le kirisiano e ta pena I lona loto ma sona whaamoemoe I le tūlanga lea. E ia sisi vaenga o lo laua lunga I whaamoemoenga o le tangata ua nofo fale ai I lona whinangalo ma lona loto a onga o le talalelei. O le whaamoemoe ina ia manino le leila na wa ai le lofo le tuaela mai le aso lea. Ia malama le leilo na loto ma lona mafofau. I le ala na ta pena I le tua le ala fuore ala mai a kiriso le pepe o Christmas. Ia mane manatu mawarunga la o le whaamoemoe lea. Ina ia mawhailaba ono tātou tausiusi polo inga ia. O le tausiusi la lena. Ia awane I tasi lua tolu na iaso po ni vai aso. A ia tangia I lo tātou wola. Ia tangia ia tātou me whai. Ia le whaingofie. O me mōni ai le whaingofie mo I tātou tangata le mea. A ke rangi ngai aso e whapenga ia penga o whanga I kūra o aso. Amu ia se kerisiano e aso atoa o Suefuaina. Ia. A o le wha moe le na
tātou te tauivi pe iai, ina ia tauanga ina I tātou. A o le whianga iei la ma fuafuanga o le ne ia so ia ara mga kolo seki. Ai meise la. Ia pi whaatupula ia se whaamoe le loto le tangata. Ona o le fo ila o tātou iai le vaitau ngangana iai o tātou tangata ma u masani ai tātou le whaupunga rea. O aso fia. Ia fisiri hare mawhawhau ai se ala ona o te sema tātou te tau ai o aso fia. Ai mise lo na whaanga solo atu I le tau whai ungo le masina ngā I le amatanga o Januari. Ai se ala wa tātou te whai ai lea upo o aso fia. Nā o le nei lama taimi o le tausanga. Ai whawhea le ango wai o aso o isi aso wai tōru se lau ono skuli maso o le tausanga. Ele ni aso fia naso. Io mana io se fesili le na e tātou mafau lo loto pe iai. Le ana o tātou iai aso ia pe ono tātou tau te tala pe iai ma whaingo ina ai le nei vai tau o aso fia. Ia e te le ane uinga le lei foi. Ua mafua ai o no tātou tau ave ina pea lea whaupunga mo nei aso. Tā ua o aso fia. A le fia whawhia. A wao le a tele ai ia mau whaamanuianga whaaletino. Wai tau o whainga mea lofa. O le vai tau e toi wheiloa i e matangata ua alu le fia kausanga e le toi wheiloa. Toi mafuta ai. Ia e mise foi la. E le tūmareanga Masani foi la tātou Samoa. Pe fia masinga nga whewua i ei kua o ngi ka ngaka se ko lua po ni ainga. Ia e mise foi la se tamama se teine na sola. Le wha upu wha pe tātou wawa vanga. Ia ngā oa leo la ua po fese me ua ngofoi. E whako a koe mawhau ai o I mātua se whalelei. I aso wha pe nei. O le tele I o ngā orungari I Samoa. O ke le I lua po koe kupuranga me nei aso. E lata lo I kirisi masi ma le tausanga fau. Ia ka o ie. Si ka o koe inga marilo makua. O le ua o mamafa o mai. Ia te o wha e toi wheitai. Pe o aso ni koe whalele ingi me whapenga. Ia manisia mafua anga na whewaiwai a e ma whewhuritua I ai ia ni tangata. A tono le isi le nā vaenga e toi e mafua e o na whaalangi ia taimi o aso fifia. O aso e whaangalo ai ni taimi whaingatama, ni taimi lolo wasa I ai mafutanga. Taimi o mawai. Sa fe upua I ai, sa fe misa I ai, fe whuritua I ai le fia masina, le fia tausanga. A o lea la ua toi teu mo toi whaalelei. Tono le isi le nā winga le leio le whaingo ino nei vai tau o aso fifia. Ia e whawhewhai whatalo whati a whili mea le lei tōni se nona talo whalawa whapewhurisunga a Frank, Kaisalina tā mati, tufunga, ia malo lava le soifua Manuia whaaftail whatasimai e le ngata I leo ngau le malie o ke efe talo whalawa, Seri Fatilua, o le uso ia Paulo Telesoma, talo whanawa Paulo, malo lava le soifua whaaftai, alo whatele atu, iai whatasimai. Ia ngata leo le sunga tea kontoina ia tā vita tau anu, malo le soifua Manuia, ia whaaftai o le ai mau o lunga pele au ina masina le soifua, ia whaaftai whatasimai. Nef, o lo o mafuta mai, whaaftai, whapefo on whawheloa ia tu, ia popo le tuli, ia o lo o mafuta mai kapo lei Hawaii, talo whalawa, malo le soifua Manuia. Tūlanga la nai pe una iele ni aso, ia, aso tofi whōlonga le ni tunu. Matango fie le malulu tele, le nei aso, ia pe vivela foi. Wa o le teimia o le auli asa le la.
Ia ai pe fa le ngolua foi le vevela tele le malili le malulu. Ia Manai le alof le anga le me o le tua. Vaenga o le tau le nei aso. Whairoi mai foi ma mafta maia isa ako la faele va pe foi ala inua nua mo mu talo falava ma lol soifua Manuia whaftai. Fatalo vat foi a lua tapu Bradford. Ia po e Samoa a lua tapu. Po koi foi mai lau whainga malanga. Ia salo e ki saua e la po ai le ai sais tu i kei miuma. Ai whaftai na Manuia. Ia le la ua o tātou iai le vaitau a Sofiefia. Pea o nau tātou Masani ai i tū maanga lo tātou atunu i le tu i tau whailoina. Meo le whaaravelave e tau whai ta pena i a inga i nei ona pō, nei aso. Ai o winga nā o tātou Polokalame le nei aso. Si o tātou tala noa pea e winga i le wha moe. Wai le ai lava se tangata soifua e ola noa i le nei lalolangi. E le ai ni me o ausi i ai o na langona. Ni ona mawhauwhaunga foi e mani ana fuafuanga e te tau na whatino. Le ala e ta o whai le upule na o le wha moe. Wha moe i se mea le lei ma se mea o ngā e te tau na whai. Ia. Ai, e pe ua au mata pe i tatu Polokalame whananga nuu i te miu mawai. Te le ana i vaenga whananga nuu umo no tatu whasoa i ai. Ai wau whiriwhiria lava nai vaenga o tiu te whai ale au tautai o lo tatu o tunu. Ioi. I le whatino ina o alatu ngā luenga i le ngā te whali. Awai, o alama whaiva matiu te o lo whea ngai ma le au tautua o lo tatu o tunu. Iona vaenga ese. Ai ese le oa o upu e whawhatu e le au tautai o le ngā te whale o lo tatu o tunu i le whatino ina o latu whaiva. Pese i la o manatu. Si toi tatu fo ia iai. Si kako koe revaisinga tatu Polokalame i whaiva o le ngā te whale. Wa o le manatu e a mai umarenga o sa o tatu Polokalame whalenga nuuna. A mata mai la matanga o tausanga. Awa o le mea monia e le aia se whaiva e le oa. Ni upo e whawhatu ai. A o tātou furia lai whaalau tele, ma lafo i ai o tātou langona ma manatu. Le mea moni ai e tātou te tau lama i le lofa o le tua i mea uma. Pe a o tātou o ifua, o tātou o ane lama. E wa ili lunga i a le lolo o tūlanga o lo tanu mai i lalo i ona ta mau a inga ese. Tātou te whaata mau a inga i naini upu. O le matua i te leo sana o onga mo i tātou. Ioi. Ai, e pise i o vaengala nā o manatu ia. Tātou te toi fo i ai. Le angai e ui ai le tele ma le tele o whaivo o le ngā te whali. Ai pia o le whaiva lea o le alofanga. Pia o le alofanga ma le turinga atu. Ia le whaiva taulata mai oa ona upu o lo o ngangana i pia tula whale ma tula toa o le atunu. E peifo ona matauina i le ni vai tau, ia o tele whai a upu e whaonga ina e le au
whai upu, le au fetalai I upu, le au whailaunga I upu, e la tau te ngangana ina ai, whailoa inga ma whetalanoa inga I aso whaiso. O se tu tāua lea, o se tu tāua lea I le mātau atu I le tātou Polokalame. Aua nei tuli au puina fo I lea se I vanga nā, ua lo tea ni mea whaaleanga no. Pe poto se fio anga I lantou whanausu. Ia le ngata I lea o se whailoa inga animalo. Se malanga e tō ai tau nuu se fio anga o se kalesia. Ia ona whatoa langona leo ni upu whapea. Ai pi o le ua amata o na tala whalau tele I tua ia nai vaenga ia. O se tū lei tele lau mātau atu iai ma se au whalongolongo. Whawhelo ia tu le whatasimai o Iosefa au mua. Malo lava Suefua Manuia. Mafuta mai tamaki makaurau au te roa. Ia renga te rea, ia o le whawhelo ia tu le whionga ia ngaru mone mana e tueni. No, malo Suefua Manuia I lau whionga ngaru. Ia, e ari manatu o solonga Manuia foi. Ia loutou Afio ai manopia ia I le na ai o timunga. Banga ia le ea oko. Po Afio le awhapea na I le ea o California I sautene. Ioi. Ia ai whaafitai ro nae Manuia. Tātou whaatasi ai Polokalame. Ma le tautua whaawau si ufongo le tae whau alo whatele atu. Sa whatala pana o lo whatimai ma lo Suefua Manuia whaafitai I le whaatasi mai. Ona isi la vaenga o e pea on tala no atu e le aunga o le whaamoe o le au kirisiano ma teita inga le United Church of Christ I le nevai aso o le whaamoe. Le aia se alo whanga e toso se waa I tai le sami. E le aiso na whaamoe fo I lea e mafua na o ese ma le ainga aisa ili le loloto o le sami ma le moana. Ia o le ngate whale. Ina ia Manuia le ainga I tau mafa o le ngate whale. O le whaamoe ngā le nā. E le ai a se tautai e alu I le ngate whale ma le sami loloto. E le ai se whaamoe e fo I fua mai. E asa le whaiwa. E te tau lava o na laua lunga I le whaamoe o le tautai. Ia se ai o le whaiwa e maua mai. E foi laua mafuta mai le isi tautai o le tātou a inga ma le Polokalame. Le songa ia pau se minko tālo whalava ma lor Suefua Manuia. Whaafitai tele lava uso le whatasimai. Iwa pe foi olo to lima sanu usi a vau. Whawhei loa ia tuai. Wini ua mata from Wellington. Ia tālo whaolo. Malo lama Suefua Manuia. Wa pe foi tapu soa li no yava o lo fa mafuta mai East Tamaki I Aotearoa New Zealand. Tangi 5 to ala lo mafuta mai sini Australia fa felo ia to la nganga fa lo tal falapa. Ila le upu le autai e fa pea. Ai mise la le upu le e fa nga ina le autaliuta. Ina ne ngalo fo il tato o mafuta po le ale me o kariuka. O le taliuta o ila tau ia lo o tapua I whanua ma whaatari le whaiwa. O tai lauelele. Te le ala ina whea ngai ia lii ia toi ina o le nuu ma le whaiwa le o le taliuta. Wa leo toi maua iaso nei. Wa leo toi maua iaso nei le tū ma le anga le nā. Sa whaia nei toi ina I pō mamai. Iaso walu. A ngai loa ia se tūlinga ai te nane fo o se alofanga tūlinga atu. Ia ona
poto lo lea o na ito ina e se fale. Po ai lava po se maota po se lawa. Ia o na fili lo lea o lato afa. Ma mātau ia tai le moana sau. Pe iloa tuni si utila mani urula. Ai mese o se tapo inga o se alofanga. Leanga e tuwai ia alofanga whapea e le mailoa mea tutupu matanga o le vasa. Ioi, ona tala noa ia leo da utaliuta. Ia mao lato talo sia mo onga whatautai. E upurena. O le mo o whatautai. Wai nei a se tautai e mo o ina ia fo i fualo na waa i uta i le lau ele whawhiroa i lau taliuta. Ili le ai o se mea. Ioi. E mo o matautai. Ina ia lala oa le liu o lona sae fo i maia. A wā le utaliuta. O le isia upu mātango fie na o tui tau iai ina o ta pena mai le nei aso. O le sai whatautai. Lau inga o le upu le o le sai. E pei e wha winga fo i le whapea wa whaali se le malie o se tasi. Se mea o le fiai o na sai lo lea. O le sai la. Ia o le whaalinga o langona mamanatu e peo na Masani ai. Ai pei o le a ese le momoringa o langona. O le a le pei o le me Masani ai le momoringa o le manatu. O le leo foi o le a iei le swinga. O le tino le na o le sai. A o le sai la whatautai. E le ai e le whapenala. O le sai whatautai e whapea le whamatalanga. O le teimi o laua tuli le ngafo. Ana whapea no leo le upo o le tautai. I lana foi mua. Se ai ai ni walofa whai atu lau foi. O lona winga. E peo se upu whaao le ole. Peo se upu e sulai sufi. Pe se upu e sufi ai le langona o le tangata le pito i rumba. A wā o no fō lua e tele na whao ngā e le ai ngā tautai pe a tōli le ngafo. O ni pāpā fo le te tō lua e non e ia whao aina. Ia poni wā te telefo. Ioi. E pi e whapenala le sai whatautai. Ai ai ani o walofa whai atu lau foi. O le winga o lea langona whapea whai atu lau foi. Ma kua i wha e elia ku le longo le foi. Ina ia aua ne i tō i moana le momo o whatautai. O le momo o le ina ia sisi. Momo o le ina ia langona mai e le isi a inga tautai le lau tau te tau whai e eli whatasi a wane mafua. Ia le upu foi lea o le atu e. Ia pe o te whaalongo foi i le whaongaina o le upu lea. Ia pe wala ngona ai ia se whaawinga ina foi lea e whaafetai ai se mea. Atu e. Ioi. Ai me se lamba la lo tātou parewhenga iei ma le alofa o le tua. Whai se tatalo umi o se lotu. Se i o mātou whaatu e a wā lo alofa tū noa. Ua le masino lea i le nei ai lotu. Se upu mau alunga tele. Ai atu umai ala i le taimi o le alofanga, ma ua sisi manuia o le ngā te whale,
e ala ina ua tau whai whaatino whaiva o le ai ngā tautai. O le atu e, o se upu le nā ilo ai, o le ua sisileku. Ua maua se whaalumanga a wale au tariuta. O lea ua maua le ia e whaalala o ai le liwa le wa. O se upu e ilo ai, ua maua se mea. Ai au tātou o ane loloto la titi ana ia I le vaenga lea. Si ta pena ia iso tātou wha moe moe. Tūlanga ana e te tau au na au ane I la la vale I kalinga o sisi pia wha pia se manatu. O lea ua tu e lo matu wha moe moe le tua. Ina ua e lo fangia le fo launga le ni I kalisia. E pe o le wha moe moe le na. E se ale mane o ia langona. E se ale o ia fo I manatu pe o tātou manino le iai. Ona le tupo I ale o se vaenga fo I le pe whenumia iai o langona ma o lantou langona. Po tau mawa mai le aunga le wha moe moe. Ina ia awane I wha pe ane le tangata se pe ia e wha ngā se le upu. E re ai o le fautuanga le tātou Polokalame. Awe te tā mau foi oi ni ulangona I se meo e manino ma e maramana mai. I oi. A I tau mawhai e whaapipi I mai langona lai o I ulangona. I ona sa ili lea po le ale wha moe moe o le tau mawhai e wha tō whatasi langona ia. A ia e loa launa e loto maulalo. E tau wha ai ti te isia ne ai ulangona. E sa ili mai. Po le ale wha moe moe lai o. Pe o nei whetoutou na inga nā o le tātou sa ilia o le nganga o le wha moe moe pe o nei ele ni mai tau o le ati meni. E whawhelo I atu ia Saini Ramona Pipisua. Lo o mafuta mai a te roa New Zealand. Ma lo lava le Suefua Manuia. Ai nofo mata afa. Po mata wha. Ia. Ma lo Suefua Manuia ai nofo. O le ua I Hawaii. Ia. Le lei whaaftai. Ia. Manuia ia fufuanga fo le whaiunga le mai aso. Whatalo watu ia Evo, Lave, o lo mafuta mai New Zealand. Peri Muripola Farani Sua. Pape fo ia le fina ngalo Suefuaina, Manai le tala o le Afiafi o tātou I le tātou tupe ono se furu tala. Le ua numero tasi nei mai le se lau fas furu atunu o le laulangi. Mai vi I aile li I le fo I whamonuianga mo si o tātou tamai atunu. Ia. Manai le vaenga apo. E whapea o le aistemi o nao o atfo ila iai o se whaasoa al tātou Polokalame. Ia si o tātou wā ili ina po le hafo i wha moe moe o lea tala whawhiwhia ina I tātou. E whaftai mo le wha manatu mai. O le uto e losu ma le wha minute o na tāle o le tūlai fitu. Ia. O le tātou wō Masani o se tofi whatasi te tasi. Le songa ia Lei'ataua. O lo o mo maitala o lo I Samoa lava. Ia. Tono le tūlai fitu. Ia ona o tātou whailoa I fo I lea. Ia ma le songa ia Lei'ataua. Pe fo on whailoa ia tu ia tapusoa li lo maiava. Lo whaafonga mai o tangi lima to ala. Ia. Ma lo la wale Suefua Manuia whaaftai. Ia ai watu se pese lea wala o tau e whita whaafonga mai I le ni vaenga o tātou au unanga ma le Polokalame.
Joy for yo I ainga. O mau o fatali. Ole tama ole kirisimasi. Lau me alofa wasaunia. O oe lau pele e toa tasi. Olo alofa ele uma moa'u e sili sili la balea ilo ufatu. Ela uma liati esa malu le afiafi mi alofa malo atali samaiti uma ole la lolani wa oba ya ile fa malama suluia ele masina tiata olo alofa ele umamoa sili sili la valea ilo ufati Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting for Santa Claus to come. There's a present by the tree, stockings on the wall. Knowing you're in love with me, it's the greatest gift of all. The fire is slowly fading, chill is in the air. All the gifts are waiting for children everywhere. Through the window I can see snow began to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear the church bell ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. So I say a silent prayer for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to man is the greatest gift of all. Olo alofa ele umamoa'u e sili sili la valea
lo ufatu. Lo moni atu pea walau tō whita whawhangafonga. Ia whawhiwhianga ma pespesenga o le kirisimasi. Ioi. O whātunga lama ua ta pena whaapitoa mō nei vai tau o aso fia e pe ona o tātou la lafo i ai manatu ma wha ingoina. Ia i ngō nei e pe ona o tātou taltala noa i ai te meo mamai. Ia o whātunga ampesenga o le nei vai tau o aso fia aso o kirisimasi. Ai tātou tele i o loloto atula i nisi o vahenga o le tātou Polokalame. Ia e pi mane e fwoi a tātou toi wale wa revise il ka kom kapu. O le mata upule nei na no tātou lotea mai na matau na whataltanoina i lua whirusfuru. O na toi whatalanoina lea i le masina o mati o le tausanga nei, lua whemele tolu. A le laua o whea unga le whaolaina o le la mepa ma le mōli o le niwai tau o le ativeni o le whamoe moe. Ia o manatu ai langa o le isi le nei whaiva o le atunu e tele o na whamoe moe ngā. Tele ni whamoe moe le leo iai. A le aunga lava ina ia maua Manuia. Ina ia malie le loto. Ina ia whetau i le lei. Ia ma le nanau o le mawhauwhau. Ia ma le fia maua lava o whamanuianga. E pe e te tau whai ona tu atu se whesiri. Po ia ia se langona whai leo tātou e tātou te manatua ia tātou. Inga ia awange maumawinga ka kokai mi kau karkarango i mea e ei la upo e whaingoa hina ia tūlanga o vanga ia. O le ase manatua o manatua i le tātou au whaafongafonga e meise whai o le atunu usa o lo sila fia vanga ia. O le atunu ale me ngō le mafua. Mafua. Le tele ina tātou whaalongoina i upu a wālong ia alo whanga ma turinga atu o le ala i ngā tautai. Nā le mea i tau le mafua. Ia. A o le a fo i le a mea ua ta ua o le ngafu. Ioi. Po le ase vaenga o silafia e lo tātou tunu. Ia. O le ua mafuta mai a Jacinta Sele. Ia whape fo il sunga a tofu ai ono tautolo. Whawhilo ia tue le nganga whaaloalo. Ia. Ele ngate lea o le whatalo whātu whatasmai o tō pito tā vita lolonga. Tālo whalava. Pālo le soifua Manuia. Io o tūlanga ia, le mea i ngore mafua. E te lea i no tātou maua. E misa le whaiva lea o le tūringa atu. O le mafua. O le ngafo. Ia. Whatasi eila ma le mea o le whaingoa ama tā ua i ngā ngana whaatula whare ua pepe le tau manuula. Io e. Nale wingo lea whaupunga ua pepe le tau manuula. E le leia lo tātou whai mea malama i tūlanga ia. Ina ne i o tātou sawa tele e whaonga. Ia malu tātou le malama atu tua po ngā whea e tupunga mai ei. Ia ona pā uri ai leo tātou langona pēa o ina whesilingia i tātou. Ai le leia le panu umai o ni nai whesili. Ia a o iai singa solo foi le kau ko o ai le mawhanawhana o le isu pēa whai
e tūlanga whapena ia. Ai se mai e se whinangalo o la tonu le me o le mafua. Au le ase sila fia o le me o le ngafo. Me wa uma o no tātou tala noa. So soani atu ai fo le tātou Polokalame I te mo mawai. Pe ona o tā ua o se vai tau o le o ngā tono le tausanga I lua wherua se furu na amatai o na whatanoina ia. Vaenga I o whaiva o ngā te whale. Ia ona toi pai voila ia o le tātou Polokalame. Ia aperila mati tau whai o ingo a polila o mati o le tausanga nei se ia o mai aperila. Ia, ele I mamau tele. Ia ai pea o na tala noa atu pea le tātou Polokalame. Ele leia lo tātou I loa pea o mea o si o tātou lava atunu. E tu sa po wale to e whatino ina e le tele o tangata wae. Koe kiki ale se nu o le atu sa moa e le pai I le tūlanga lea. O na o ngā solonga o le tau amata ina mai o lo tātou tunu. Ai maise ana ngā luenga whatu, ma na ngā luenga tausi, ma ngā luenga whai, le aso, ma le aso, ma le aso. O na pō le whainga tā, o le malosi a sa whai eia, whewa inga I nā o na pō. Whatino I le malosi le alonga o le whoi. Po le alau whoi le sawa o le alu o le ia. Ia I tūlanga e pe o na ua uma o na tu mata manga e le tua mea o le fofonga. Ele e tau mawhai ale tangata na te ausiro na malosi le tūlanga le. Ai ma eu foi le matango fio le whalongo. I tala a ave mai o le tauti ngā ma le feeling ngā o le ainga tautai te miu mawai. Ioi. Awa o nisi a tala ta te maofai. Whapea e alua se kūlinga o se masearonga atu. E tau le iloa mai maunga o iuta. O lona winga, wa mamao te le taia. Ia o le foe ai whai ai. Le ni afi o vaa sa whiwa ia nei tau tai nā o npo. O le afi lava o le tau au ma le marosi. Ia. Ai pisa I o le ina nei te ua mamao te le atu ia. E sa ia le manatu fo ile ai e pa iei le tātou Polokalame I se teimi o mua. Ai leanga e tāua tele I se langona o le tātou o unanga o tō whinangano whasoa mai. Lea se manatu e mele ina lu tau ngā pātia o tō whinangano lango mai ia I le tātou whamoe. Ai mise o le nei aso ia tātou Polokalame whai. E whamanatu mai e le sunga ia Paulsamiko. Ia se tūlanga mawa e fo I wasi tia I ai ia tau mawhainga ma ngā luenga whau ana tātou whainga malo fau o tūla I mai le ni vai tau. Leanga a manatu I ai I tala a ave mai ma tala lea mai I le malosi o le upenga te whailangi I nei ona pō. E pe o lea tangia mai ai ia ni tala tau whai o le langona lea o lo o tia I pea ma whanua noa I pea le manatu I le tūlanga I se tūlanga whanua noa o lo I ai le whainga malo o le tātou tunu. O lo atangia mai ai le fwoi I tū o le tātou whainga malo. Le tū o lo I ai le whalangina leo I la tū o lo angai le whainga malo. Ia mese la le nei vai tau I le tau whai ta ape solo o ta I fwoi o lo tātou tunu. A mata mai lava I le palemia o le sui palemia. Ia manisi fwoi o minsta
o le kapeneta i lo lātou malanga ese mai ma lo tātou tunu o ono ni whanotanga tā ua o lo o awai ai. Wai te taua ona i eise leo Samoa i ni whanotanga. Ane whai ala langa mai ka whawhau vale. Ia mamanatu a whai lea po a mea Samoa o lo ni tangata ua whai ale malo Samoa o lo whai. Ono le o la lātou manatu whatau waa e alai o na maua ia langona nai whapea o ni tangata e le ilo se malo. Ia, e whawheloa ia tu ia nisi wha o le atunu o mawhata mai, whatalo whatua ia sea mani to whilau. Ia whape fo ele sunga ia a leki, a sang yam, malo la wale soifua Manuia, iti marina, ia, ma sia foi te mali i ua a maia le ngō kāwhai popo. Ia, ina ne ia u whai atua se wha umi mō re kālea, ai le tusai ma le whina ngalo le o lo wha avea. Ia le ngō, ia ai le ia lo wha matalaina atu wha pēnā i matai tusi o lo a mai. Wha wheloa ia tua ia kāwhai popo, ia Manuia fo i dini yaso, mai mō mai le YouTube. Ewa pevoan whatalo whatu ia laureta seu fatu, ma futa mai Manuia, ia talo whalama, tapusoa rino mai awa, ma rol Suefua Manuia, o lo whapea mai o le mafua, o po o le awi ala iti lea e turi mata ia e le lawa manu, lea e turi e le ngafo po o le atu. O le mafua lea e whaailoaina mai i le tautai, le mea o lo anga iai le taulanga atu. A whai ai maua e le tautai se atu. O na whaailo lea, ma whapeane le tautai atu e, o se vai le nā Suefuaina pe atu sai ma lo finangalo. E le ai e le o se vai tapusoa, vai ane le saunuanga. O le ua atoa uma vaenga e tolu na fesilingia i lau Polokalame le ua e Suasua mai ai. Io e o le mafua, io tamai i aniniina, tamai nini i aniniina. O le ai a foi e fiso tai ai vaenga i e tolu o mea o le fofoanga. O mea o le vani monimo ma tua sivi te tele o maunga. Ia e te nane foi o ia te tele na fausia e le tua. E whaailo e i anini ina ia te mau ainga. E pe o ina e fiso tai e mea o le lau ele ma le vani monimo. Ia ma te mau ainga o le ngā te whare. Whaftai tapsoa. E tonu aua mai, ia, o le mafua, o le tau le nae whaingoa ina i le ai ngā tautai po le atunu. Ia awia tamai i anini i, e le tale tununga o le tōwhia o tamai i aia, o uka i le apikangaru. I le papau o e lata i le apikangaru. E peta i ane, ia, ona le poto ma le mate sau o lo tātua tua. E le tasi ai se no fuanga o tamai ale. Le anga iei ale teimi, e whai mai e taa tua au ai le mafua. O le ale vai tau. E wheso ta i ei meo le lauele ele, ngā te whale ma le vani monimo. E whai mai e fua lore ma ali, le langa ali ma le mosoi. Kau le vai alo ka mangingi i e uka le apikangaru. A ua ta mamao mai ka mai. O le mafua anga. Ia, e pe o seo si ngā taulanga le mafua. A wā o la tau ia e mawai tā umawhai a la popoa.
e le ngata la ua na o le atu. Au nisi foi au le ngata i whale. Le mafua la lea, e tau muli muli i le atu. E ala na tau muli muli. E o e whai maa la kou kamawhanga, ma wai ala tau me ai. Le awi ala lea te tele po le taulanga atu la lea, le whaai ngoa o le ngafo. Ta ala i lunga ia le mafua. E le lo loko kele le alu i lalo le tamai, a le whaai ngoa o le mafua. Ai pepe ai lalo. E tolo lalo mai ai le sau o le ngafo. Le watu. Ai a fele lei mai la ia manu o le tuasivi ma a ngai mai le vani monimo. O le wari ila aiki la ia la koke i loa mai. Le mea kongu le iei kāu mafa o le ngākai whale. Ia. O lo whapea mai samsi mai le mafua en inafo o ia la aitia e ai ai aku ma ia la poa. I o e whaaftaisi mai le. Ai mana tua foi. O le mafua e ave i ta maia. O le ngafo e ave i le awatu la popoa. Ai oi. E peila ina le o le wha moe moenga na o le atua na ia whai ai mea o le fofuanga. E ui aina nofo ese mea uma ia. O i ai le ngātai whale o manu i le vani monimo ma le loloto o le waumatua. Ai ai a me fsota iai. O le a. E pei fo i ei fo i wha moe moenga o mea ia. Ei wha moe moenga o mea ia. Pei fo o le wha moe moe o le tangata ia. Fia maua sana mea ai. Pei fo i la o le manu. A nofo i ai lunga o le tuasivi ma la au o le vau. Ia ele se longa ua lele i kai. Wa o manu ia no nofo i le tuasivi ma le vau. Ai po e ana tō mea ai le loloto o le moana ma ngātai whale. E fiso ta ia mea na whai le tua. Le mafua i o na maua upo lo tātou ngangana. Whawhiloa e tu whatsi mea o palolo mafi leo tuala tālo whalava mālon se fo Manuia uso. Ia, whapewha i a tolo tea liu. I o fea fio California o fio papa au i tolo tea. Ia, mālo lava whaaftai. Whapewha i Rita Tui Anderman. Mālo lava le soi fo Manuia whawhiloa e tu e nanga whaaloalo. Whawhiloa e fo i a no meneta mālua fau o Nick Paula. Ia, tālo whalava. O le ia leo le atu. Ia, ka koupei lava o le tuna lea e whaingoa i New Zealand. Ia, i o e masalo o e fiuma i papa au a Nick i New Zealand. Ia, ai uane i ngalo. Whamanatu matalo sanga atu pea Nick. Uane i ngalo le ingoa o whaingoina i siua tunu o Samoa. Ia, le fo ia, o le atu. Mo ia, monia o le tuna. Ia, e le na New Zealand fo. Pe ua tunu uai. E fo le nea tunu. Ia la tu te whaingoina fo o le tuna. Ia, pe ia o tātou ia. Ia, o le atu lava. Ai, o le nganga vai la. Ia, a wani whaangaloina na ia tātou puna. Ai o le mafuara, e pi e whaahilo e le kamaranga o le ngātai whale. A ngā i e fo i vaenga o le fofuanga le atua. I le lau e lele. Ai fiso taila. Ia manisi fo i o la au o le vau. E se leo fofongi o mea le atua. I o e. Ao tātou manatu lo loto ala ia il fisota inga lea. O na tupu a tilia ia leo le tātou wha moe moe. Awalani na nau tele o tātou wha moe moenga. Ina ia maua ta mau a inga ia aware wha mali e ino le lawalo ma le tau mafa.
Ai tātou na nauanga I le wha moe moe ola fo I lea. Ina ia sanga o ina pe I tātou e lea tua I ona tamau a inga uia. Ina ia o tātou lata lata I ate ia. Sere manga ia. Ioi. Ai o mea o na tātou anga nuku. Mga luenga whai a tangata o lo tātou o tunu. Ua tā ua nei o tautai. Lea lae tātou te muri muri tai ai. Ia lātou whai whatu whatunga. Ia lātou upu na whawhau. E whaasino ala mai ia I tātou pe ao tātou malama I winga upu ia. Le wha moe moe na ia o tātou I loa le leile atua maona te mawai. Sere manga ia. Le la tātou te wha moe moe a ngai I le wheso tai mai o te mau a inga o le atua e ala ia so fie tātou te wha langi ina ni. Le iau tātou manino le iai. E le ngante wha maria ina lo soifua wha le tino e ala I tau mawha. Ia a olo tātou ola wha le ngangawu. O le ua te ale tu lai fitu. Ia olo tālia pēr la tātou paanga Masani o aso tofi. Ia ai o le a kako foi se kako peselea. Ia se suie foi lau tō whaafonga mai. Se man whaafonga. Our newborn king to see, bam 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 bam. Our finest gift we bring, bam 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 bam. To lay before a king, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. So to honor him, bam bam bam, when we come. I am a poor boy too, bam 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 bam. I have no gift to bring, bam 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 bam. That's gift to give out in, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. Shall I play for you, bam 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 bam, on my drum? And lamb get time, bam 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 bam. I play my drum for him, bam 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 bam. I play my best for him, bam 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 bam, ram bam bam bam, ram bam bam bam. When you smile at me,
Your finest gift we brings ba-rum bum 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 to lay before our king ba-rum bum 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 rum bum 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 rum bum bum bum. So to honor in ba-rum bum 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 when he come. Io o le ua te anei le fitu I minu te iwa ia o lo o tali pea la tātou paanga Masani o le tātou Polokalame pe ona Masani ia stof taitasi ia e awhai fu I le ai ia o no le maua tala o lo I Samoa lava le sunga ia Lei'ataua ia masalo po o whiangai fu I ma tūlanga o whilo inga maainga ia po ni whonutanga tana noanga maainga ia tūlanga whapena ia pe a whai ai le mwhai ono o tātou mafutai le nei pō ia ai whaawau peo no tātou tala noa I tūlanga e peo na iai e peo na maua I le Suasua mai fo ia nisi o le atunu ia le tolu lea e peo na fisile tua I le mafua o le ngafo ia ma la foi malisi vaenga le lawa manu ai la nisi upu foi lea e maua foi le faiva lea o le alofanga oi o le isi upu lea e tā ua o le sasa le mafua ia po le filifuea o upu mai e maua I faiva o le ngate fale mese ale tūlanga leo le alonga atu le peo e mata watu ua whaatasi mai le tātou malo ia e se tau nuk mai le tātou insini o loo whawhelo e tufu inisi nā whea le ni au unanga ia le ua toi te atu le tātou paanga e peo na Masani ai ia o le a whaatope atu ia se sailinga al tātou Polokalame o le sasa le mafua ia ai e le manatu tātou tunu ia o le ai se temi I ona whamai atu lea o le tātou I tūlau lea vaenga o le tātou anga nuu ia ai ona o lea ua to ai tau nuu mai le tātou wo e Masani ai ia alo mai lau Faafofoga'aga ia o le a liliua tulo I ai le tātou Polokalame pe ona ia I teime mafuta mai ai le tātou paanga Masani ia o le sunga ia Lei'ataualetaua Nielsen Petersen ia e pe ona outou silafia o le wo mamai le nei o unanga le siufonga le tai fau ia e ala I whatalitaluanga ia me lafolafoaʻiga felafolafoaʻiga o manatu ia o nai motunga afa lava I le finagalo o Lei'ataua ma so matou vaivai ia faatasi ai ma lautou faasoa mai ia tatou faia lenā e avea ma o tatou oso ia ma po o se tatou uaga foʻi ia ua ia le tatou faiga malo e pe ona iai ni aso e faafelaʻi faatalofa atu Lei'ataua e tusai foʻi o le mafuta mai le ni aso ma le faatasi mai ia tusai o le tatou faatalitanuaga Masani faafeiloaʻi atu ai le agaga faaloalo malo le soifua Manuia
pe lo mau atu ele o langona atu lau sau no mai Lei'ataua le ai hello ia o le usful mar faminu te ai nei le tu lai fitu fa malulu atu lo to fita fa fonga Samoa ia o tamu fai lava e tau fa tonu ia tūlanga fo el so tai mai o sunga ia Lei'ataua ia salo lo ia lava se vaenga e tau ona fa leia ia ona manino le mai leo lautou fa fonga mai ia o le ua atonu to titi to e taunu mai ia ona fa wau leo le tatou Polokalame ia tena na fa o lautou fa fonga mai ai o tūlanga na o lo o iai le ne vai tau tele ana i issues ma mata upu e le te tau ona whapana e noa ai so tātou leo. Leanga e o le vaenga ua manino ma malama le iai. O lewa tele ona tau mia fina ngalo lo tātou tunu. I le pule to tasi ma le pule malosi al tangata e to tasi sa ta fili sa unoa i fina ngalo ma manatu ma langona o lo tātou tunu i le tele o tausanga o mawai. O le mafuanga fo ile nao se ua pe o se vaenga e ofo ai le loto i le saunuanga al sunga ia Lei'ataua i le temi o mawai o le Polokalame i le vaiaso o mawai. Le ana ia saunua mai ai atala noa atu i tangata lai ua Fai'oa i Samoa i mata upu ia e tūlai mai. Ai whapeane la la tō mau. So le aua e koke iloa mai whawhori i mea ia ia mākou e le ia singa vaenga. O lewa ono tau mia langona ia. Mai ona mafuanga fo ile nana pi e mosu ai. Ia ise langona fo ile e whapea. Ia kako fifile muia ma. O le ala vole me whai ngā maro kako ia iai. A tono o le tūlanga le na o whai ngā tai lava. Ona avia se mai manatu malangona o nisi tangata o lo tutu mau pea. E le ngika maro o sa ilele. Ia. Po ua mai ia. O le ua mawaka. Ia, o le foi laua langona le atu, ia, le foi laua kongo lai kau whakulanga le leia, TV e sieli, ia, ona sol Manuia lo lea o tātou Fetalaiga. Ia, e pe o langona na, ai se alava e whaapea mai ei le manatu lea, e le oi loa e ka haka le Samoa me e tutupu. Se fasili tele le na. Ia, e te whawhiloa i whatalo whatu Lei'ataua. Ia, o le lei he whafonga mai. Ua langona le atu oe, malosi, manino, whawhitai. Ia, te whawhiloa i whatalo whatu i Lei'ataua le ni vaenga le tā whiloinga. Ia, e le manatu le nai maulunga pēlea o ino le masina tu sai o lau mafuta atu pēlo tātou tunu whawhiloa i atu e le nganga whanualo. Suefuaina i lau sunga Suefuaina i whapefoni o fisar kako whasalau. Ia me se whafonga mai o kupu mai o kako a kū. Ia whaingaronga pai a le atua, ia whawhiloa ia.
ia mangai Samoa I pesenga I kua mal ia le wo ma wo sia vangon pa yon ka ku sokai o ngo kulanga fo inga ma ngai fo ya som fo sa ia a fa ka ko ku Sufuaina malo se ko Manuia sa pe lava aiwa e tua lo tatu tunu ia o le na lama e fiangai lau sunga Lei'ataua ma nisi foi o vaenga tāua na mafuai ona e malanga atu ia se fai se tala o le ase tūlanga o iai lo tatu tunu i le nei vai tau le tapenaina o aso fia ai tainane foi ia mata upu te tele o loo petongi ai whaasoi o kua o iei la ngonga o le kako a kungu nei vai kau ia me foi wha moenga le kare siena e malanga tui ia mane tau tatu tunu e pe o ngā ua misi le wha ngai ka ua mai ia se mai e se o le so lava ia sa e fa mo ma ke e ave ia ma ko au malanga foi fa ka fa I mongongo pe kai o le kai ao lava se pa ia lava le kula iva pe se fulu o lo kele ki munga ele nga kon kelo ki munga pa fa kili ia o manga ko siri le fonge le korpo le fa mo o nga e ke wa fa le kong ia e o mal kai mi wa ka se fulu no ka si wa makan ko le mai ka o mai o mala var kai mi nge o lo lama makan o fi a sa sia ki a ko le ka fo I ne ba so ko per kulanga le la e lava Samoa o le kelo ki munga ka ao ia fa so solo lava inga ia lau fie mal kai mi le fa un golaso ia wa fa mo salo la korpo malanga I mongo kai mo ma ko fa mo o nga ele fi ka mo kai mi le ka ao sa fa mo o ai wala nga be le fo la ia fa kan sa vali le go pa ia mongo ai mo sa mo lava ia sa ma ko sa va ia ngafi Vale. Sa ma ko kamila sa va ia ko ia mo fo la ngo e kuai ma se si fo I ka o me maka wa fo linga mai e fai fo si mau sa va ila ko ia e mo se la barkele fo io o me lo fa ka winga la barkele a kalo o esi o kawia a popo o fala au so fala winga e mau la barkele ngu ai kongo fie fo o kau fa solo la mo kalo lo ye sa va I or ko su kala la mai le fa kunga kalo pe ongo fiku ia kalo kongo le fa kunga le a kalo fe lolo le kalo kwa la pokele le kalo la ki fo ia kalo a fe kau le ia morkau ia orkau anga ia sa ia ko sa ma ko kamilo ngaf ia me se fo yo ngisio o me ala ba kau lima me fa penga lo fa kau sa ma ko e fo ma ke ki sale longa ia ele ki la vanga fo me maka ia orkau la ba kas mo ka ufi fa su kala o au fa ikele ia sum lima kala pe ngai menga ngo ki kilofole le e ngor ka o pe le me o le kon ka Suefuaina ai o me mari foi la mai ka nge me I fa ka ngo mai ka o porque le lo fa ka nge fa ka ka ku fafo mo la ko ainga fo ringa mai le fa ka o locals ia ka nge ia fa ka nge wa ke mai ku fa ka nge ki ke si a ko ia pe fa ka pe lo ka kalo ia si a ko ar ka wi ia ngo fa pela ele ia ke vai foi ka vale feo ia me la ko lo fa ko pe ngisi le malanga mai fa e pela la vai ngala ke le vai vai o ke le la fa ka o le aku fa le ia mo ainga me fa penga e ka fa penga fra la vai ngai polu o kalo ia kai ko su kala o sa vai anga ngafi ngo vai e lo su kala ka kalo la banga kasi I polu akela be kai kusa la vai ia ka ele onge Samoa ma ele o ese fia ai la vai Samoa kele se lengi kele kupe I la lava mai ka wa lava ia o ka sa mai fafo mo kilo mo mai ka winga e o foi lava I fa kaunga ia me vela o ka ma fa vela me fa penga e mo kwale ia se popole au ia e kwale se popole o me le kaule pa wale me le ngolo inga sa siri ka la vai ngai o pusa ma mo o fa se la ka la ia ka o pusa ma mo ai foi el mari o pusa ma mo ka ke le ka o ma mo o ke le po me lenga nga o il ka o ma mo ai le ka nga ngai ba mo la ke le lengi ke le mo fo nga mai ele fi ai si da fi ai ma mo ka nga I lor fi ai mo
ai si ya ku ke lo mo ngai lo ma moi ai ola foi ma ka ma moi le e ngau ka fa ka e le o me fai ka ma fali o ma moi le ngau ka e fai me papaki fo ngai e fa ka le fiafi o kele e me papaki mo me fa penga ia wa kai lua fasi ma mo fo ngai la wiki ia a no sukala ia malalesa ia po se sala ki pakeka ia po se kalo po se fai fo i la ola mai ka o ka kale o ia le ma mo e leo ki ma mo mo le ainga o ma mo ke le fai papaki ka kamilo kwa papaki ma mo a le fa ka yo ka ka kia ia pesa o ngai menga lo ke la fer la ma mai kau ia le ka ko nga lo ka ngo fo ngisi o la fai pisingisi ia ngisi fo yo le o le malo ia ngisi fo lo fa nga nga i ka o menga la le langonga le e fa lo mai ka ko fafo i le oi mal complain pe o lo nga lo fia ma ko po fe ko le e le mafkianga le ka ki fa lo mai le o ia ko ni Samoa pe se nga ia mai ka wa ngafi ma ka lo mo ka mai o fa ko ka fa o ka ngaka ma fia o moli smasi la ko ia ko kiki le se ngu le se moli kismasi o pia o mo kwa manga ia moli kismasi wa ka fa ia karsia o nge yengi ka fa nga kukupu mai yengi fa la la wai e fa luongo vai o ingai misa fo me lavangi o nga wa ka sulu ka ka silpo ala e ingur ka pa malo ia nga fa ve se fule o le me fa penga o ka singa be au im ka pule i lau vai sa vai e como e se le o le sa vai kalungo laku e fai lako a fonga ngesiaki e pasi ka o vai pasi ka kuri ka vale ia o vai le ka ofi le pasi siaki va ko kusila ticket o ke kua ka fa mo maka ia o vai foi i pasi sawa e ka ofi i lau lava ai i sa vai male man kanga nga le ia le lungo la wala ma fa malo ia i le nga ave la fa malo le longa i lau vai i fa maong i le faingo lo la ko nga venga ia e ke la foi ngai le ia ai le fa pe fo la le anga o le a pe ci mai menga le ke mai ka winga foi ya ia la mai ka mo la kilo mo la vai ia e ka ke le va vai vale a ka ke va vai foi ngai inga ia o ka kaukala i se mea e ka ke o ka vai ai ma moli ma winga ni mea o ka vai ia o ka kuskusi mai fafo ma kala ngo ko foi ka ko Polokalame ala wo ye so ka kongunga ma se mea o ka vai ai ia pe ngai menga le ngo mai ka winga Suefuaina i kai pupu o ye ngai malo fa ftai o fia pa ia se fesili Lei'ataualetaua lena ta ua i vaenga o tau mafa ona o le nā ua faisi māua e tele o le tau o le pusa māmoe pe a fai ua fase lau tala e pe ona e sau hoa iai ai o te fesili la le ua tupua e le manatu o le whaalongo atua i tala a ave mai ua faisi lewa ona whea ngai le au fai whaatoanga whaila fu manu alo tātua tunu umalati na e o māmoe o le ase tūlanga o akina e ia o iese wha mo le fasi ai e tau mo waisinga tau pa upe a whai alang kaunka o ngo o māmoe e a whai e watu New Zealand po ngisa ku o kauka māmoe o ngo māmoe mai fafo ia mangkua foi ia ngusila lava ia wa se lau 5 ka la ka o pusa māmoe le fa se lau ngai ia a whari liu ia wa po lo se lau o sefuru ka la Samoa ia fa popo le ka o le vaa ma le kiuke ma le GST ia ma le profike faloloa ia o kai kala whenga i lava ia kia fuori ka nga ai sao mako o i pai anga fi sao va ia me o māmoe ma oki ia ngo pesiri la ia le kamalenga mako o wa fa folanga la povi il ka pula le o māmoe o kala kama fa mai o māmoe nga fa ngei o fai nga ka ia nga va ai māmoe
pe whaingofianga vai mangpa ia povi ba ang foi fa whaingofia ka ko kalwanga e whaingofianga vai le povi I lore mamoe onga le mamoe e mangu alo se kai fa foi vange fa fo ma venga pe ma ele ko le pe ai se kai fa o le mera le wa fiu ka foi e fai mamoe le mera le o le mangu alo mamoe o kaulonga ma fa lalo ma fa nga ai ko kikilava ele pe ole fili le mamoe ole o kai fa le la pe o ka wiso ele fai mamoe a Samoa onga ele fo kasi sengu ma se me olo ye ila fu mamoe ma o ke lo vai fo io fa ke le inga ni mamoe e pe la po le moa ma le povi a mesal povi lo ke vai o ke le la povi isa vai ya pe se yo singa wala ba le fam kala nga skama si wa ma nga pai fo nga mamoe e sa foi mamoe long kama ma mi se la ko ai wa ela ko fofuanga ele ko foi mamoe o ngol mela le la pea lo le maile ia ko longa fa ngal ma mo ale ai ia mo le anga ia atunu o le la ua manino atu fo ile maenga e tu sai o le tatu mata watu I le fa longo ma le fa fonga I tūlanga fo o nau ta inga ma fa mo nga le fionga mista ma le matanga ruenga ia I le fo manu awale le atina enga o tatu tunu awa a tupu maola la ia le vanga a kongo po se fa mama venga fo ile tangu tau ma moe e ma ke kui ia tunu I fafo ia ai pese yo no na wa fa vai vai ia manatu fo ona fo faila fu manu ia ono na fo fa fitau de tu sai ona e sau no le ia tau ile vanga ia ai a kongo le a Manguia I le mangai yengi ni ai kia fo ia mani Polokalame e tau fia ai le so onga so ona sa wow tai fau se vai ane va fonga mai ia I nai me ola fo olo o tau mafai awa ia le atina enga o tau mafa o tatu tunu ia ai ta se atu ia I nisi vaenga o ta whero inga Lei'ataua o le asau tau mātau I le solo hoi lea le wha pēr na wha mao popo ma whaini sengi ngā lima ka ko lea kongu ai alu se te e file mu ina ia tūsia ai le suafa o lo tātua tunu o I eise fsosoangi mō le tau fia o le taua lea I se la elum Palestina o le ase tau mātau ia lausunga Lei'ataua I le foi vaenga o se mea ua tala whea ngai o na whaatino le vaenga e fai le solo le la ki sa vai ia ngafi ai sa o fai ko singa ia be se lo ka kalwa ko ngel ka ia ngisi mai okay awai le mangaku le sa le ka ka ko fai le ko nga solo fa pe ia ona ele se ma ila o se mangaku o malo fa kasi malalangi se ka mai solo fa pe ele ma fai o nga popula I fafo sa Susuga ia news o abe fafo pe makai mau ele news solo I fai ka ko o le leanga nga a fai o ka ko fai se me fa penge ka ko fai I se awala e ke le ma ia o aku ka ko sa vali I kanga ka lo ia ka ko ke le ia fai ka winga ia Samoa I funga ngel mangaku o le malo fakas fai ka winga Samoa le mangaku Palestina fai ka winga Samoa le mangaku o le au Hamas ma Israel a fai ka ke fai se mea ai se me volele ga wanga fai volele ma ai le ise ele pa ia ku ia la ko pa ia mai morkai mi ai fa ngora vango ba ku a fiengi si foi e longa ka ko ku solo le ole ke le me nge Samoa e alu ye ka ko fa mo abe ka fa mo ye man ko le ka ko Susua le nge me e fen ka ke ka ku ya il malo fa kasi per kangia ma Amerika ma ola ko nga e ongo ia se fa mo ma se mangaku o le au fai kula fongo fai nga malo e amanga ia insor ke fa penge
a whapela ka ke whaia ai le soro ke lenga mako whaia wā ke le soro ke ngo whaia soro ke lenga mako whaia i lunga i whangarei soro ke le di ke il kako kula fongo le a TR8 2008 mo ke ako wo mai ai o ke dia venga solo e fa ki kilo i kanga yenga yai ngo kuringa le kaimi o le international media le media angusila le media maoli le media fainga venga solo Fafofoga'aga Samoa Fafofoga'aga ngusila mai nga usia fa mo nga o se fa kainga nga lo kan fa ya bako au ka ko fa se mea ia pa i kun kumunga au fa afanga ngi me fa penge ile manga ia mai ka vole ai Samoa e ma se ka vole yo o kai yo malo a fa ilo ese fa mungianga ar kai fa nga malo au fa ia ile la fa ku le la ko mu fa pe le se su yo malo me fa penga ai sia e fa ia menga ko ki kilo le malo pe folinga mai wa maul me o fai au ki kilo ke ngol malo kilo ile moringa sa vali pe or kumkumu male mau ol mele mga mia ale o siriku ia pese ola nga ia mga ku ila fafsili Suefuaina ia mo so lava mga ku nga ia ila kilo ku mele ku ponga ela solu e whafteile a tau atu sai ono whinangalo. Ai, o lea foi, o lea sau mātau iai. Whamata o e manatu o lo o iai se si tua o le au, o tai na tapena ina le neso. e ngo masalo mia foi lo ke ba ku nga ingisi o le fast ai o ngo masalo mia foi le yo foi kulanga nge le opposition a mesai ku ngai lo ke fa ma ko inga se me foi le ngai a manga ia foi si ala ko kam foi o le mela si dinga le o le fa ma ko inga ka ka penga ngore la fi a mai si va nga fai a fa pe o ye se me fa penga wala nga fai ngo kai nga se se pa ki po kanga ka ro ka foi nga ia malo o mai la ko piko iluma o mai la ko piko iluma a wol fai ngore la fi mai o ai kuli mai iska ka mai fa ka u ia o le asa o wheiloa i nisi fo i sa la tautau mawhai e tū leima le mata upu lea. O le ase aunga tōnua ua mafua i ona o lato manatu e savadia ia le tūlanga lea. O le asa o le aunga rabo fa mai fole le ngai ka fia le kaua le lo kupu mai o ya me se la sa wa isa la elu i le au Hamas ya ka wio la Palestina le wa le fa pele anga mo Palestina pele mo la Hamas le ya ko ia me fa penge pele sa vali o le kampo i fonga inga i au fa kasi mangisi fo yo o malo inga ia ka fia ia o fa inga ia o fa ngai isa la elu le kule ia ka ki fa ka ko ia sa la elu la foi pui sa la elu manko sa la elu ska mai ngu lava ko ki as ka mai ai foi lele a si o mia ela wala ai ese kulanga fa penga ele se kulanga se fe fo ele vai ya ku ngei ku sa lewa o ko loko a fo ngei o le black power po se kengi leanga le kengo foi ko o langa nga fa se kau ia ke musu ke se mo fale ka foi o nga a fa ia lava me fenga longa ko ma lava me ke ai ke lava ke sini maro si pela kulanga nga ya sela o skama i ngu fifilia ma se ngu malos ai si o mia ngu alapi o lo ia ilo lak kam fai nga ia fa ia se me ko fa le nga ia sela ia la ka ko nga mela mau ai ilo manga il melen kupu ya Samoa nga lenga kupu la subasongi ele kaunga we Samoa menga ele kaunga we ka ko ngame ao nga liu ma foi se me pasanga mai nga ka ko yang ka ko fa inga ko fu la ile a ka ko foi se me foi o se me al Pacifica o foi o se me a se ko ngokas le foi ka foi me mai se la le ka la mai se la lu ka ko malanga fu ko linka ko visa me fa penga ia ai ka ko foi fu la
kako fai fofua la i me fa penge inga ia ua nge ia fa inga ia va malo ya me se va le leile wa fange o fausia kako so kanga ma Israel fa va malo em fa yang kako malanga le in kako visa onga Israel le lo ia me fanga nge kako ua o le langa o faola le kako fio uma kako makamaka ia nena ya aku melanga kau fa ke ya me se ar kulanga la le ke mai kau pe apa ele o mai se fa con el malo mo se el malo fa ka ko malo lo le ma ka ko ka puai ma ka kalo le li inga ia si dia ko ka kalo lo sorke ku ka ko sorke fa me pisa ingi ni Samoa me ia au fi sorke fast o sorke fast a fa fi sorke le chapipi o sorke le chapipi o le fo lo ke mela o ile ke ka ko fengai mangu kele le ka ko me kau le ka ko marca ko palo kal mele ka ke kusai paunga o le pe tau fa longo atu ave le saia i la tau fo sa te ia le solo lea ina ua le ai se taliane le malo e pe fa po el sa no ngal to mai tai lo ia le na a se isi fo ia se isi e pe o mata watu e pe ye se isi va nga e luangia ai le mafo anga o le solo lea e pe sa o lato filingia ai le tūlanga o le pa lota o Samoa i le taimi o tau au fia le United Nations na whono lena mawai atu nei. Po la sau tau whafonga iai pe moni le tau o nga sa o fai ka wel menga a pe ngo fai aku e kako fai me falongo le malo a fai me nga yo le malo au ke ke nga yo e ka ke le o fongo ia ma o me o nga no fa porkiki le nga ka fa porkiki Samoa e foi fa porkiki fa va malo mal fa porkiki o malo kele ia o ka falongo ka kai o ka ke sai kai ka ke le o fa fenga mu kai yo si malo pa o fai fongo kele le foi la fai mer fongo kele la langi la kausanga ngai ia ka ko file mu le ngai ia wangi ngai ke se malo fa pe me wole o mai fongo wa me le nga ka ko ku nga ko ma ka ko file mu le ka ko falongo kai o la ko nga o le o lo o fongo ma vai me o lo pupu me ka le ka ke le vai ai e pupu ka ko vai le vai al palmia wa la ko nga le o fongo ke le ngai ma fai fe ko ngai ngai ka ko fai me falongo la wa ka ke kai mua ka ke le o fongo ma ka ke lo mamla me pupu mai Mariero o le ma ua fo i le fai tau atu i ma le whaalongo i news o tātua tunu e pe o na lipotia mai. Le foi le mavai atu la ma o le ai e fetala noa i le solo lea. Ai pe le ua wha ma ite mai foi le vaenga le o le Samoa First Union. Se mau foi le e wha pea e tau tū leia ngai le whainga malo. I le tatau leo na si itia ia le tutongi a mata o tangata nga i le 5 tala e fua i le tangata o le soifuanga i ni ona po e pe o le la kukule ia kua ia le whaai uni lea e pe o na whaai ngoi nei New Zealand i nisi fo i o vaenga a po e tau whaafongania e Samoa i le vaenga pe o le nasa i le whilo inga le nasa whai ia a matanga luenga ma tūlanga o peace initial tātou tunu ua e tai mua i la ia le vaenga leo le Samoa First Union. sa o fai ka uli menga ngai kai au ia o nga fai leo lau ko mengi sa fai kongo le Fast Supporters Group page al kako group yo mangaku sa iai ele ia ko se a fai kula ai bili mai al farkua fo ia saina Tommy o ia nga kai o le yungi le ngai Samoa ia sama kan ngole ngai kai au o nga sa vai lau post ia manga ono la ia le fase ma kalonga fo la ngai le ka upule ma sa ma fa soila ole manga ko o ka yungi le ka ko ngai Samoa ole fainga fa vai le fast ngo kula mai ele fai le chapipi mo nga fai le fainga fa vai le fast e kai lua ka usanga ma fai si kanga kongi ia man ko ia fai la nga le fast o lua ka la 5 le kongi maulalo ia ko ka la 5 le wa ia ngai
O le la o lo kau ia le langa le sa nge kukulunga 5 kala. O longa ia la finga ngalo. O le wa maka nga tiu malanga le mka upu lea inga ia mauku le whainga whaavai le nga mai le fast. Kai lua kau sanga masi kukongi. Le la ia le mka upu le ke sa ngoa mai ai. O longa la finga ngalo wango whaku iai. Saina o le ke ngei malo whakalongi ka ngaka o kere i kau ase kukongi e lalo koru ka alani masfuru. O le ongo ka la lava, fiku ka la, walu ka la, sukas ka la, sulu lua kau la, ka la le kongi maulunga le kula le wo mawanga ngei. Ngai lalo mga kua whapea la, ele o murmur ka ia, le kulanga le o le koru ka la lima sifuru kongi maulalo. O le fesiri, o wha asala le malo, ma kampangi ia, wo o vailunga le koru ka la lima sifuru le kongi. Ie le aila, wa le whango karangoa o i kai o kampangi ngei. Pe ai se awa la inga la ko sili aku le kongi le lo ngā kongi le koru ka lali masfuru o whamkalanga. E ke le mōska ka whaingaranga ke ofanga e se koru ka lali masfuru. E le fi whaingaranga se sile ko ngā kongi, o le mea la ko e whai. O le kua kongi lunga, ongo ka la, ia o le si awaya kua ele leiri ka ngaka, ia o varu ka la, awaya kua ka ngaka mkua mga mia lava, ia o kua suka si sulu ka la, ongo ngā ngau kampangi. E mai ka ngaka nge whaingaranga inga ia familia inga foi, ia le awa nganga kampanginge. A se upo whapea ke whinga ua ko lefu ma alo koru ka lani ma se funu kongi. Ia e si lele alo ka ngā alo e moi whainanga maumanga leasu. A kongu e au nganga e ke lelang kupe maua. O le whamkaranga la kai yungi ke au ngir kai au. O kokongi ia, le maua i ka whainga reception. Longo winga kamiki wunga e whoka uma onga pe a. Ia ngakula ia le reception ma pe kali fo iluma ka o mai ma. Faafofoga'aga i ka mai kongu le mau ai kongi le o koru ka la ni masfuru. O skasi o fai pisingisi ngo kalongo e whapea o kongi ngā e mau e ka whainga e whaingaranga le kumau, casual workers. E longo winga ka whainga e pele bau, ia po ka keula au, ia po ka ngaka fwoi e whaia kongi whainga e au o malanga aluenga e o mawhole ngā. Ai e kele mau se ka whaingaranga le malo e. E ko kongi koru ka la lima se funu i le kula, ia o e fi whangaran. Ia, le la o mamrama la e le ilanga ingo o sango foi ma whasoa nge le kai au. Le ai o le au kuma wha moe, inga ia manga kua olo ia il whainga whaavai le o umanga nga whai le fas, e le i whai e le japipi, kai lua kau sanga whai si kanga. Ia o si kanga la nga le kau whinga i le 5 ka la le ua la makanga tiu mai. Ai whanga nge a si ima koru ka la ni masfuru 5 kala. E pela singa mga kunga ilem ka upu Suefuaina pat whafonga ala kongu. Maro whaftai. Ke lea ni mea fau le whalongo atu Lei'atau e tu sai o lau sau nuanga ni mta upu lea. Ai o leisi vaenga te tauna manino la i le tūlanga le pe o na lua whailua i e ma le nā fo i whare tua o lo o te ta ia le iuni lea tātua tunu. O le mata watu ua whaatino le wholofolanga le whaatutua i le tuasa mo o tasi mo le lua tausanga mua o le lato tula i mai. O lea lae e whaasavalia le lua tausanga lona lua. O na uma le o le lato piliota. Whaamata le te le vave la le sau o la kauanga au lea. Ia a kongu se kauanga whamanga. Awa le wai whainga whaavai. Ia le whainga kauanga au e le uma le lua kausanga a kongu se kauanga au whamanga. Ia ma se kauanga au fo inga ia maukingoa e murka ia le fast le ia se whamoe mo fo o umanga la ko fola inga i lau whainga runga. Manga ia lau si ma whasoa fo i ma se wharkuanga i kai au ma kari e fo ia ma le fo ma malama au ia. Ai o ke longa le whainga ia le malo se mea ai le itiu le si kanga le pa kai luka usanga masi. Ia man ko whainga mai loa ia le fast si i loa le koru ka lali masfuru. Ia le la lua kausanga le la lua kausanga o runga foinga. Ia mo msalo ka whenga ia fo le si kanga. Ia. Tatu talu sia ia le vaenga.
i se tūlanga o lo ta oto mai ai ia le ele ngata o le whaamaite ia ai ese me tua ia le whaamaike ina ia mawhai ona solonga le lei ia matino mai nā whaamoenga pe ona fola i le atunu ia tātou talo ia ia o lo o sua pea le kāngoa ko muampure o le tūlanga le pe ona tau māua atu i le whaalongolongo atu le atau e pe ona e saunoa. Wa ia ni company wa o le se fulu lua tāla lo lātou mālosi e tutongi e lātou tangata whaingarenga. O company ne on company ane mālo po o tuma oti ane mālo po ni company fo le aitua. O le ase... O company ngo kalongo e o company kumoki. Mai o company construction. O le au faifale, ma le au, le au faipiliki, ma le au faifale, o le au, whaingo o fale, ma wharikikele, ma mea al malo, ngā lunga wha al malo, me whapenga. Le, ma kori foi a whape foi whinga o whunga nge se kawafonga ai maua. Ia, ele whakalia, ai mga mia kakalei, lera inga o kongi e ka sunu kala. Ia masuka skala malbaru kala ia ele papela o fakalonga kampangi uma ai wala vale ka mai ke au se fakai ka inga o lo fai ngi se kampangi o lo fape foi ngai kong fape malo ia taro ia ele ngata o le fa mai ite ale Samoa First Union ia ile fa manatu lea ile fainga malo tu lai mai nei ia e karusia ia awane i no fosala nai na company ia ua malele fa pena i lunga ia le tutongi o lātou tangata whainga luenga ia tu sai o le o ia inga matula fono whata oto le tātou whainga malo e pe ona ye o tangata whainga luenga o lau mai ka wako ele o se mea fau mea ule bang fai nga fai ar kaimio ele i chapipi e kampangi ngai ai mangko foi le Samoa le Samoa First Union o e fai ala ko union fees ia pe mo ke renga fai ala ko union fees ai o ia suru ia kaka fonga wo ia mga biang si kanga po ia kulanga o si ki ai ala ko fa popoinga ala ko kiu ki ma wala papenga ai le si kongi o le yungi la le surfa ia le ofenga longa e fo la ofenga longa ia fa fora ma sa ofenga longa o skalia o la ko umala vele skala kampangile o lo sefe ama le leia ala ko fenga ia mala ko kongi ia mala ko fofuanga wai o la ia la ko su ia kampangile o la mai ka ko kampangile le le kampangile australia o lo winga la o lo mau ku le leila ofenga lenga o lo ilalo kampangile i soka inga mar ko inga la ko manga ila ia kaka ia o australia le o ilalo le ele pupu ia foi la le yungi la ko nga wanga members ele pupunga le yungi ia la ko fenga inga ia bese le saili o nga lenga inga ia wongi ngofo lenga lenga pe malanga ko skalia is fale ko ila la mai ka o le leila vale fa foi ngor kampangile wala fa ngo masangi skenge sanga usalo po silia ko le lima ka usanga pe au masangi ila vai ele le fa ngala nga lenga masekasi e kua ia le fa nga lenga le nga kengi Samoa ili finga winga o sikanga makaimi malako kongi mal me kaunga fai ai mase lava ila kole o fas yo ke lenga se ka ku ele le mo se ka ku nga fa palengi foi ia me al pisasi ia ma la fai kongi Samoa wa o ia fai ma so kanga o kanga ka ia male mo kanga lenga malo ia finga winga ia la ko ya kauma ma ia fa finga lenga busai mola ko o la sau tau Fafofoga Lei'ataualetaua o lo o iai le pisa lo tātou tunu le nei vai tau e pe o le o te whangu mai ma whamanatu mai el sunga ya Paulo Ioane te soma le tātou te Fafofoga mai le tā whatanoa le koe whamangaku mai po le se kūlanga o iai le pisa o koe ola e ngā ala pukonga po. Ok, logo la ola. Ya ma ko foi ola ko me balava la lo for que inga malo. E malo si alla ko fo pot mal la ko que inga ya e la lo que inga malo ya marca penga ka fo.
ia Polokalame la ko me fai a ke ako ai ia o mai nga ia fa pe fo mai ama mas ma venge fa kanga ma pasi ma lo mar kaping ia o ka ko ia la ngala ele fa pe la ko fa un go be mo ia io e pe o tau pipi ia tu ele manatu fa manatu mai a le uso ia Paulo o le la ko oso poporenga oso mai risi kai mi foi lea ia ia ua pea kua ia inga maleto e ali mai ai ia ia o lo for ke lo kanga lo ngai le oso ale ngo so ia o se al finga for ko inga e mo mo o pe fo ringa ba o pule ala ko me uma ia o mai for finga ba ro fo yo ko fa kulanga le ma ku kan be kulanga ka lo ai a fa le wingi ngale ngale wingi ka lo ai le fa per ka lo wingi sa huka a me ngale ku mo mo utility players ka ba lo so se me ku ye wo o pe o le me uma ai le ai a fa nga sa ko o le accountant a fa nga sa ko o le a fa nga sa ko o so kusi ai lo sa o so kusi sa pule me uma ia pe ngai me e ka fa ko e ka ko fa nga malo inga ia ku ss ia ka ka mo ko finga male ma bala nga le fa nga le o le nai kumawa lo il tato tunu Lei'ataua o le asa tau whaafonga tui i le whaanga so longa o le poloketi fo i lea o le miliona tala e pe o le tau maua atu o lo i ai tu malo o lo te te e whainga whaavai a le komiti ma le matanga adua ola o ka milonga sa vai ngafi ma msalo pe ongo ye kumalo se sa o maua le soka inga le ai ma se la ko ke poloketi ya ini mea olo ali mai nga me le ia le fa longo i sa vai lava nga salupe nga de nua i kumaro ngi polu sa o kalongo ia sa vai ngafi le sa ke le la fa kalongo ia le kumaro fa le ko ola ko lava ele o ka fia lava il malo le ole mga malo ba ku pe ia nga polo misi ele i kumalo ale penga la ko be pe fa pe ele o savalia ia ka yala ia ka vaku ele ngi kupe ku fua ele wala le kai malo e mai le kalsanga avaku kupe a mga vaku kupe ko e mai le fa manginga o fa ngai kupe o processing mal menga ka fai a ela le kumalo la kelo fainga ia ka kaun kilo ai puli ko fai pule pe fai se kula nga se ko fai pule wa ia nga le ka finga le o kumalo ia male kama ai nga kumalo pro kekinge fai se wala be senga fai pule ele o nga pau lava leo le nga fai pule di kumalo o pro kekile ku ia nga me o la unga menga me fai kele e fai ima fofonga al fakingonga o se me mo so sangi o le kumalo o le kangaka male mangu ba inga o le kas o le milionga ale nga ela fai pule fai se me ku le ko fai pule pe fai se me fa malo lo ko fai pule o ka fai ko fai pule le mal kama ainga kangaka sole e pe se le manga yo o le be o manga ku fa ya me fa nga nga mo abia o ainga era o abe kupe kai lua fe ko se lau lua fe lima se lau ia ainga fa nga male kala fa nga le be nga mo nga mi ai ma mai di siki ma be fa mangi yo lawa le nga kalo nga ba ku fa ko nga malo il komiki ala fo ba ko komiki fa ko nga kanga e o fa nga ka ku pe o fa ko nga la e ko fo i mai li poki mai ya mo fa ka be ku so me fa ko fa ale fa ya la menga o ngala le poroka fa le ko ka ko me o nga ko le poroka ya mo kele ro ko mo ku ai formalo ele ai ma se me al malo fo ya e ka fe fo pro ke ku malo Wai pe o le manta watu. O le na soli e tu malo e lua ia na muni ia e whainga whaavai.
o le tūlanga la le fia maua tonu iai ia se maninonga. Po o iai se fuafuanga ale matanga luenga ai te nane fo le komiti. E tuli loa ia a misa ia le iwa sfulu ono afe e fo ilena ta ua e le pā ia e fa pe kongela ko risi e ne te le iai se whainga lisi o i whainga wha vai ia ma le lua se la ua fe mua whasal le anga lima ia le o mangingoa o la ua kakala a le mangingoa penga o le kumaro a len ta ua na saini le whaipu O le mea foi le FSC ka e lau wharongolonga ku le prokekinge. Mangkua, o le kausanga mua. E le eise milionga ngā ka ilua se lau wafe le ave. Ngā ka ilua se lau wafe le ngā ave le malo e whauaia la ko ngofoanga ma whamaoki i mauku ia me whai prokeki. O le mafuanga walenga lua se lau wafe. Wa kuai ngā whaile pākeke le malo ka luai le koskosonga o fuanga ngā kaimileanga te kaile i tapipi. Wa kuai umai mea uma. Ele whaile le malo o ngā ave le milionga. A le ko kiki afar kausanga o kau mai ko kongo kau whaile milionga lea. Ia mangingo la ka kau ma Samoa. O kausanga momo ele milionga. E lua se la wafe. O ngā ua whakuai o ngā whakulanga le malo ma le whainga le pākeki pāsia le palmengi. Kala le kupe. Inga ia mo le milionga le asanga ngau malo e ave milionga le kausanga momo. Pake ala le menga awi ko ma fa pe wala fa ko ya kule pa fa mai. Ia o le milionga momo nga luse le wafe nga fa. E o ya kule pa pa pe kule ma palmengi. Nga kele pa fa el mele. Le fa ngo fa ia. Kusa pe polo misi. E fa kule pa mele fa el fast. Aela awar ko ia le milionga le momo langa ele fe kawi le kaimi kala o kupe mal pasi inga kala o kupe le ke kai fe kawi o lo winga la ku sesiku o milionga lo koru le la le o ma milionga momo le lu sera wafe milionga lo lua le o fa kingo milionga lo koru le fa kulanga me mo ka sang fo kako ma fa faula ole o fa solonga nga le wo ye o kulanga le fa nga seo o fanga ngo kupe ye ile ki kule ale pa mare ku fole fa sale anga le ia le fengo foi a pesca o mka upunga al malo le farongo o le lava wanga ile malo e fsoswangi ku malo ia ai ka kia le kule o le lo ile la ku fufanga man kalwa e folinga mai foi la kia a fa pe pasia le milionga le la sauge pole milionga foi ke e ko ese mer kupenga ele ave e mer kupenga e kawa ila ka fa longa kule a fa pe mo fa ka inga fa pe se laus lima suwa fele nga ave ale o markami ele mangingo mai o le si la milionga pa fa pasia le el malo e ko ese mer se laus lima suwa fele o ngo le o fa mo ku el malo fo nga o se me le fa ile ku malo ko ma se me fo ya fa pe ku kulilo el malo e fa le kongo ele le ro no le kumalo mala ko fufanga por que o fai pela sa nga ia mai kau mamao aku ila ki kilo ku le mele ka wanga ia ile e kumalo ia lua lewa o fa le kongo fanga nga ku por mai ko ese mai il milionga le la so por milionga fo le la lunga ia talo se ia awone to ye nisi manatu e silsilia ia mai ia foi I tu malo sa fa ali le ma fo mo ia e tau fai mo loto maulano e ngā wai whainga wha vai pe on te pena ia le matanga luenga e te nane foi o komiti ia mo se linga mo tangata nu o I tu malo te tasi o lena e ta ua ma e sau noa I lau sila ma le wha ai e tia o lo fina ngalo I le wha maoni o leo I le motele se la whai le whatino ina o la tau tiute. Ia, o lea lawa e te ese ma sa la whai. O la sau sila I leo upo. Ai tai nane foi o la se mātau a lau sunga o ia ane nai se whatinonga foi le wha e tā ua whapea o ia se corrupted tono namtanga. o se makau po lo lunga malalo ai
sa o kalonga fo se mako kalonga angapo ya mesifongi kayao inisi fo e mako ko malaba la ko sile fie fo ka pule lo ka ko besi fo memo pe si ya ko ka ko ma mo ka ko e fa fo me ku punye e sa fam kalanga e o supa senge le sao ai pe fa supa senge ka mak anga paul me o ke loa e lo ke kar kongu il fale kongu le ile mkanga lo ngale lo ngi Samoa e la kar kongu ele o mani li e a wai kulanga le o le sao o mkanga lo ngole lo yo kan ka Samoa nga ele kan ka ngusila pon ka Amerika lo ngo wingala o le lava ile sao o me ka ke masalo mi fafo o ngo ka ko le pe le roko ka ko ba ye ngo le ka ka ngo pe kulanga ye soma ange pa wa me lo ke lo am ka le fi am kanga lo ngale lo ele o ako ko la ko ka kongu o lo le am kanga lo ngale ke le fo ka mi fo linga ba ele o abangoa ya am kanga lo ngale mo mga mi nisi ai ila vai ile o fonga nge lalo mo kulanga le fo le la wekele ma nga ya la ko service ele la pa le ka ngumbi ke lo ka vale mo ka ka ulanga le o nganga le ele pe o sabai e fa ngofie nga vai le o nganga le ngole o ka ka fewai ele nga ka vale le pisi ponye a nge ya nga pisi ka vale pe ya le ngi le nge ya ku ako fa ka vai ai kai le fonga nge o le market la ka ma lo solo ya ai pe sa nga ye vai nga sa o ye le po ma ko fo ye isem ka pu le official lo ya nga wal ba nga fa la kum ka pu fa ro fo mo ka ngoi lo I fo le nga ba la le ya nga lo ya ko fo lo nga le ya le nga ku le ka nga nga ko le lo ya ai pe fo le nga ba lu nga le ka isfa le ko ole na fa na maua la u lo manino le tulanga le e pe ona ta ua mua ele temio o fio mai na fio le mai tai pale mia ile fono tanga le United Nation na fai New York ile temio po topa elo na amatanga ai aure na lena na sau no mai sui pale mia ile tulanga foi lena ave o ile loia sili ia eta pena mai se tali le loia sili kera kore se fitu na o lanto polo ina ai ele loia sili e fatino ai e au fia ai male awina ton tangata leo fa pitoa po New Zealand po Australia po Felava e so ele mata pura e pe ona maua I fatananga foi inisio o wale si fasala lau ia ma le fionga ia le fai pule to fai ala tinu ia fa pele avea foi le se awala e ta o le faka e pese io o manatu lava na maua ma autasi e la tu sa fono le natemi le sa aveia lo la tu polo ile na ile lo isili ta ila le foi la o to e la nga ia le tele foi tionga le natemi ia ai le no foi la foi ia no fo o le to tele o le foi o capeneta e afia ai le pare mia mo le su pare mia a pe o le mata watu o lo kamo vala si nga e sui le natemi le wa actually le tofinga ia e pe o tulanga foi na o le fitiringia o le ase se va aia le tatu lo ye silio lo ia iwa pe o le singa ka le o masarapia o la sa tau fa fonga tu tala o lo ina ile napitole o tatu ladora o le fa ke ia o maka le fo diskapo kalama nga ngofsing ye mele pe maka o le ale ngu mela al kapenge ka le kaiminga ave le karosanga le lo ye sili e amanga e le lo ye sili le se fa konga va ku kapengeka ia ele moa le kali nga fisili o markami a le o mai ka ko kusala mal sawanga le fionga fo ia la kingu a fa ele apenga fa ka
o whakongunga ar kapengeka. Ele mwhai la lo yesiring whaise mea. Ele mwhai lo yesiring whaise mea ngō male se whaka e wakur kapengeka. Le whai la o mamra mea inga kuai ngā iu lo yesiring. Ma ele e kaukire ko ia la lo yesiring ka upule ngō leo mamra makule. Le whaka leo sa ngele se whaka le ngā be lo yesiring. Ele e malama le lavar kapengeka. Mai la ko ngor kapengeka. Ele fai ese lo yesiri se mea e vaku fole kusa le ku fa samsama ngoa. Ele alo ia le vaku. Ma ngawa vaku se faka. O fako anga yo ile le lo yesiri. Le fango mo le ia le kana sala ko fa pe ko fa fo lo yesiri le mka upu leo. A fai la mka upu lava le kasi le wale le mai le se faka. Nga fo sa lo yesiri. Ele se mea fai fo se mea ele ia vaku se whakonga whaka. Koe fo in mei oi i ol komisinga o leo. E whaila ko ngā luenga pe o ngā kofi ai. O longo winga la e bangi a fōri ka ko whafonga. Fōri ngā mai la o whale kongo o ka pengeka e leo loi siti. Wao la konga e kaunga la koe whakonga. E mwhai ngā manga ia loi siti. A bako whakonga e kaua ngā manga ia leo ka ngā luenga leo se mangako ma se me leo lo kupunge. A whai resi mea whai ngā mea. Ia oke o masarumia lava la pola pe ia se so kanga angisi o whainga malo. Marim ka upule. Wanga se masa salonga o ngā ele o ngā ioi maile le ka penge ka malo ka upule whakulanga se kulanga. E mali le whaalonga le kongu. Makali fesili ia e whaalonga fesili. Ele ongi fesili masa ele ongi fesili whainga e whapea ele whikaui. O fesili ke whikaui mo fesili ke kau kali el malo. O fesili ke kau o ngā malama mai le kongu. A whaila e kau whapong sa mai whapea whainga mea. Ia e masarumia lava le kulanga le po ia engisi o le whainga malo. Ia mangila ko whainga wo le si foi i kuor ka ko whainga malo le kuangai. O loa fia i menge. Ia wanga se mangako. Suefuaina ma whafonga le kongu. Mano whaftai. O le sila vaenga le ua tupu mai i le manatu Lei'ataua. Po o ai tonua e whea ngai ma le saininga. O le e mauai le marusi anga o se pepa le whaka. Awa o le na whai le whono lea. Ua nā o le sui pāle mia na iai e le awai le tumaitai pāle mia. A whaila o lea wa na manino le leia le whaafonga anga le atunu ui tū ese le lalolangi na whaafonga. I le whaatala noanga ale press conference ale fionga le sui pāle mia. Le fionga le sa o li ia tuala Bonifasio. O ia sa unoa i tūlanga lea. Wa ave ia le. Ia ali mai le nā mea ele o se tūlanga lo ia wha e ave le whaka. Lea ana le maua i le whatal noanga lea tinu uma nisio o ke le mangingo foi au ia le tūlanga. O le fesili lau tupu mai. O i tonu ala e mawhai ona i sainia ia le whaka ma alua i se tūlanga ua malosi o le polo inga le ar kapeneta. Pe a whai ai le awail parimia. E loa kulanga whaafongo ma kulanga whongkanga kele. Le whailaka o wakaso manga. O le parimia lava kaunga ele whakanga le whaka. Ia makauri whainga vai kaimi. Po whea lava malanga ele parimia mangisi o Minska. E mwhailaka o sokai. A whapea o lewa a koa le se furu koru por se furu lua o Minska i kongor ka pengeka ai korua lai fafo pe koru lai fafo. E mwhaila mong soka i se o lako whingalo. Ia ong sanginga le al whaka. A whapela ele fafo soka ia le pare mia ele fafo soka ia ngise o Minska i se lako i oengal mka upule. Ia le ele kaunga fe whaka e kaunga ave whafaukua. A kongor menga le wale le mangi menga lenga whai le kaimi lenga ave sui pare mia le mka upule loia siri.
ia a ka ko pisa ko foi ma ka ko pesa horinga mai se me foi le e fa file mo ka ko le la fa ko ali mai ngai le sa nga la kingu ele se fa ka ya fa ka nga yo mai palmia pe por palmia la ai ku piko po fe na pa me vi palmia ka wi ku langa le mai ai pa e lua ka le palmia ka ki so lo ya le fa pesa ngi for ka ko fa ka ya ang fai la ya le e tā ua lo whingalo le pe ona e sau noa i ai e tā whatanuanga le so. O se tūlanga whano noa tele pe a whai e ese so o tanga nisi o kapeneta. Ia ma nisi fo i o lo tua ia le mata upu le nei. Le anga e whasi maa le ale o mata upu. O le ngata o le tangata ua maliu. Ia o le tangata o tau pule ia le wha o onga o tūlanga whapea. Ia, ai o le ua le ilopo le arko inga awala ki kinga ai ia drugs ia o le tātua tunu. O le tolu makau kia aranga. O se me pita sili lao na lele lei. Pe a whai e whapanga e ngoa kua whapea ia. E te tele ni tūlanga o le atutupu mai le tātua tunu lumanai. Pe a le linga fōre mea ngi. Wa ka pa ia foi kulanga yo drugs ya so e ka fa ia mo fonga ke makaka suesu sa o mo foi se mako fa so foi mongisi ole ka pule laisa foi fenga ka yang ko ki kinga ngai o lewa nga osi makuka ngai le aisa ol fesi di foi la le nga ka ese manga ku foi le poio mai me ko wale ka ke lo malava ia containers ia nga misi o me nga mai ia ma o fo ke le Masani ngai me o isa ngai me le lava ka fu lava ma ka mai ka me anu ka ngai ale fu mo si fu information fu anga po o ai pen dogs ma fa la u ia in fu nga ke ma fa ile isa ai me fa la fu ia painkillers o Panadols o ako nga fa la mo fa nga fa ile isa mai la ia la mo fa la fa mai ale foi la una fa isa mo ka ile isa fa velar ba nga fa nga ka kele le lope fa ka o filmele wala nga le fa ka filme fa la ia mo lo nga singasi ya ko foi vai ka kom ka nga lo Suefuaina malolo ka fa stop take fa la po fiang fa la bisi fa mai ka lo me fa penge ia pe singa fa poponga fa so foi sa mako foi mangisi foi si la fiel kuranga ia e Manuia le tūlanga le wa e sau noa i le Lei'ataua awa o le isi la vaenga te tau no iai le se manatu e mawhai e ona tau fia le whaonga ina wha le te tau o whala au e pe ona Masani ai. Ia o le a foi o le wha sa ina lo no toi wha tau pe o le wha kaunga o le askurimi ia whala au ia. Ale prescribe le leia ia mai se pe pare fo mai ia e mauti noa ai o whala au ia o te tau ona ia a tono se tūlanga na o le a waveonga fo ia le anga na maua atu i whaalongo i se tasi o whasi lewa whasi lewa le anga o le pewheto a ali mai i le te tele o le aisa le kamirangi a o tua to le lua whema le ono i oi tua to le lua whema le ono na a matao na o na tau nua tua i le aisa i o tātou lau whanua i Samoa o te manatua nisi o lo tātou nui vai lele lau fionga lau sunga le Lei'ataua na Afiafi ai o se isi nga kauwhia adu le pāroka ngā vai kaua a vai maua ai na le mawhai ona o lai eilo na ingoa i le lisi o tangata na Afiafi i le aisa lea ai na maliwa ka karkemi ngā o le tama sa whai ngā ruenga i le lapa a le wharimai matotua e wha pēra le wha mtalanga o le vai la au e whaonga ina
ia tulou ar Faafofoga'aga mai Lei'ataualetaua e meise fo'o Samoa o Faafogafoga. O le vaila'au foi le fa'aogā e tui ai le tino o le tagatoti. O le vaila'au na sa fa'aogā i latou le amataina o le kukaina o le meise Samoa. Ia, lea la ua e molimau mai nei ma e saunoa mai. Ua o'o ai le Panadol ma ngai fuala'au mamā faapega e fa'akaua'au a le fulu. Ia, e aka maikele sainkisi al kakuakugu. Ioi. O le kwa sainkisi au kaka i ngai. Ia le o ke mankua ia kausaga ua kea le mele o le sipili foi lele o le meth. Ia e kelenga nga sungu foi lele nga wale o pengi ka mai masima le o ka mai ka o le aisa le nga. Ia ka kele ia maga ia nga kai ai ka ke vai ka ma foi nga ke sungu nga pele se masima le me. Ika va ku ele makusima maku lolo foi nga pengi. E falling mai la o le mea o ele fa pe la ka mai whatever. Whatever. Ia kai ka kosa kamai ki anga ka mai nge me nga maka mai melo song pensing mo mai kamai ki song pensing. E vai kamai ki nga feel ke nga me. Ai vai kamai ki nga mo kwa addicted la vai i song pensing. Ya fa sa ai fa ni me nga kai mo la song pensing. Ai mo va ai la song pensing nga kai mi e mo e male ia afu mo kwa pensing i la vai ku le isu ai mo. Ya pese i o kele kamai ki ka ule nga yunu ma papenga. Ale wo ma nge vai kai. Wo ese fora san ki Samoa le wo ye. Wo uma pulo wo iku uma le mushroom uma isi mea ale un fa solo. Le wo lo la finkanga bangi me faila isa ale fa solo fa la au ia asparo. Tele dog. Painkillers. Ba ai se fa la o se lo mo ko su aku le ai. Ia. Langi se kamai ki la inga faila gaisa. Ia taro se ia o au ia fuala au e o ia le malo se o sanki Samoa inga nge ke vo wa fiu ngai ka mai ka vo e su e la ko fuala au e au inga ko fanga ngau ia o sioki ka mai Yo pa ka so se fuala au la vai fai ma drug ia le se fuala au le fai mai I me ia ma wai laisa e longo winga la o le ala mar ko nga fuala au ka ke ka mai e ma ka e lo la ka mai ia me fa nga la ko au la pisi ia fai me ia le fa ka ia ma va kwale le au fa va le la ia ma kamiki me ia a me o ke ka wa ka ke le lopo a me me o mix la fai fuala au la ia ma fai me ia va ku ma ia la ko o la se tau Faafofoga'aga Lei'ataualetaua Manua o nai te Samoa o fea fai ia le forensic audit foi la okay le o mo se kala ingei asa o wale le fo fa manga kumai se o fesiri se o fesiri I vo a ka ko le kiopo a mainga me a ko ngo ku baso le fo Samoa I o mo se kala pengo ko kala ku le ka pule ya ka minge le fo ko kala ko wale fa manga kumai se yo ele le fuga le se o mo nga nge mo biki pe ma ko ke miki me nga pele o le tūlanga e le vai atu le te mili nei le lo lofi a kōr kako hakungu. Le vau toi lau Manuia mai nisi fo'i ua maua I le vai lusi o le COVID. O le asau tau whaafonga iai I se malosi o iai ia lapta inga soifo maloloina nei te mi po tu whapana noa e le o iese lako kala o whai. o leo ke vai wo ko ke ka ka lo fa nga le mask Manai. ai o la mai kau ingei o le manu nu yo po o le manu nu yo po ingei ya ke wai le mo au langa o ke Masani le manu nu ma lo ke sau ma ngai le manu ala vai ka ka ingei po ke le nga fulu le ka ke fulu au fa leo o le manu nu le makari le manu le ingei po le o kango sia ki nga po le lufu nu le ngai ai lufu fa ia o samanga ia ma ko o New Zealand ai mo sa mo la vai ia masalo le winter le ngai le ke vai le la lo fai mask ai fo vai anga po o kala ko po nga be fuska se lo mo ngai sai pipi au nga fa le ko fo le manga ba male pa I bang fo fa fo ma le ko
ole fokuanga lava la ko ngi Samoa ole ko anga failo fuma fangfang failo fuma fangfanga ma fama fangfanga le lo kingo walanga ole winter le a Samoa la mai kawa maru kere kai mo Samoa la mai o nga le ma fu mo ye le e ka pe pese ko viki e ma o ke la fo ma ko fo va o ke la fo nga o ma o sa ska kala ka mai failo mask ya ele fanga o se mask ka ngo sa ngole o ke fa ngo kwa o ke marusi o la sa tau matau I company vale le foi le u fa ngai lo tatu te no u awai fe malanga inga o la se malosi o le anga ia tu ai me sa ne vai tau le fai un o tau sanga le foi na aninga mai inisi foi o fa alinga ma tala foi mai lo tatu te no pi o tau fai lo tatu te no foi le fai pa anga ma company vale le fiti e la tu te fa tawina ini no foa o le Fiji Airways ia mo tato company vale o le ansau tau fa fonga I tulanga ia ia se kulanga o le kosia le wale ngo fa lo le fa sa lo fo le mongi ma malanga le sim ka punga fa mai le kosia me fa penga ia oversell li mong na ngo sa fa ia me ofisa vale le aso ia mai o ke masangi fo me o charters e fa kosia apa me lo ke fo ko inga le kaunga nga kosia ka ko ma fiki o nga e mo kwa mafakia ka ko le vale o fiki ma ngai pia le layer service a fiki le vale o sila fiki ba American fiki a le service le va fiki ma pia o mo kwa lang fa ya lava ma ke le recommendinga le o mai le Pacific le fonga le Fiji Air pa fa le fa nganga la ko va ke le o mai ngai wa va le fa ngai fiki o mai ngai o va la ki penga se lau le fiko ka ko ngai aso ia el vale le foi le penga se lau e pase se lau sulu pase ia a mai la ka ko o ke le nga o I fiki o nga mai la ia le ai ki ai ako o le nga ka ki ai ako ai ka ka pase le o al sa vol vale ki le sa ka o fie le route le e ka la pe ala ke sa le va ke le foi le fiki le sa ngi ya ke la ele ka ko se ma fiki ai ka ko se ma le New Zealand pe fa pe la vai se fa mo e foga nge mo va ele quantas male New Zealand ai o ke loinga foi ka mingi le o mai ka waku mai le aso sfulongo o te se ma kaula vai e vai aso mo yangwari mo le ngia bango ai wala ngi ka ko por menga wala ngai le o le aikia a kampangi vale le ngai e fa ko ku vale le ya o nga foka kala la yele o bango I se va longo lua e extra flights o ke mo ki ngo lava e extra flights mai a fai foi extra flights e foi extra flights pa on ko foi ya am ka pu lava le kosia ya sem ka pu le kele o le kele a ke de fia kosia la le Pacific Airways le vale al Fiji Airways fia kosia le New Zealand por quantas e peng fikela ka ko benga le nga ka e mai ngo fo ka ngo fia mo malo ya mo el profit el malo ala foi sikiwa ye ka ko fo en fainga pure malo po la ko nga pase se fanga as long e kongile ngo fo le quantas se faila ko fenga nga mar fainga malo ia ona o le tatemi Lei'ataualetaua ai tua tuia ina po o anisi vaenga o e manatu e tau ona au oisa tala ma se ta upu longo puiali ia wat fa fonga anga le tato tunu ia ona taualunga mai ei lea o le ta maftanga ma tau ma vai wane yaso mananga whanor ia fa kai Suefuaina mai ai me o ka kalango ai mangisi ho ka opu e ka ufa le ia mangi ka opu lo vai ai mo vai ngalo kele ai ngai Samoa lo file mu Samoa mai le ase me ka kela poi fa pe o ise vesi ma se o lo kele lango Samoa fa nga malo o lo kele lango Samoa le fonge por kikile o milion ka la o lo kele po lango ka ko fai pule e pe la por kela ka le fi ya kule pa mo li boki
e fia ka le chapipi ai le e manga e se li mongi ma kuila epa o le singala ngonga le ka mai kaua e le o le anga paki o le anga kai ya fai foi la vese ya li mongi ma fonga ke kuile ka ke lo vai fo kai ku le mai o le chapipi pe ku mai ma fai o se ko le chapipi ga mo kwa mo le ke vai ki ba nge voi le Faafofoga la ku ye pe ngai me ngai le ka ke fia le la ko fa ro ma kai ma susu mo ngi fonga nge manga kum finga ngalo le ku e fa we ka ko Polokalame yo foi mo se akala kele i lau foi vai ngai Samoa i ngai ka foi wo mai Masani ma foi ngai wo i fa nga malo ia mo ka nga malo mai la ko foi o lo ma ye se ka ko ku ia sa wa ngai ia ka ko manga e ka wa ka ko le kio foi ma ka ka ia foi ko kendo la ko o lo mai ka winga au ka lo ela suga ka o ia o mo le ke ro Suefuaina ia sa lo ngala ia o ke fia lava o ke famile si ko inga sa failanga nga ro ngai le fo ngai le ile il manga ai e fa longo ia kanga kai le i fo la ka poso nga kari e position fa longo le e fa longo le kio e fa pe volanga o Suefuaina ma bulia ko ya ka ko maro ro se fa longo Polokalame Suefuaina ma oi Carlo Faisal ya ngai kala fa nga ele kasi le lua le ke la ngai ka ke ka we ya le la volo manko e mala Polokalame o ro ko le pa lo Polokalame ya ko fo ga ngi si foi le kio ape ara fa mai ka o le vai le ka ke mafuka ke le o kai ya fa ka ya ko foi la ya Samoa la ko langolang e ke le fonga ka le vai mo mai ngi ya ko fo ka ya pia fa pe mai se ko vai ro so foi ngi ya ai fa ka ya Suefuaina marka ko le kio male o nganga ya o se kamfoinga lava inga ia ele mama malaukele wanga ngi mangako ya e pure lava ka kai malanga fa liu ye fot finga ngaro ka kai mal maro siolo ye po fe fa longo ye ya fe e au ye ai or ka ko Polokalame o le bako se makulo kele o me o le lo mai ka winga pe i kai miu mai ngai ya me se foi le fa lo fo ka kai ye ka ma fofonga mo ka ku fa inga ya mo kai ngai mai ngai pese nga mal ko mal malu lo fa ngai nga fo mo ka kai ngai ye ngola ko le pia foi ka fa foi mo fa ngisi ma fa nga fo mo mai Masani ya onga maka fo le nga ngai le fa fi nga fo se va fi pe fa ye mo sa mo ya mo fo ngisi ka ko kal fo ai mo kai ngai ya fa so fo inga le ya fa ko ngala ko mo ka ko mafka fa Lei'ataua e tu sai foi o whaavanoina o lo teimi, e te nane foi o le ai matawina ia lo nau mai tātou mafutanga e pe ona Masani ai ia sforeile ia nawa i Samoa e tu sa au tau aso ia a o le aso tofi i nei a Amerika ia i mātou o le tuena nganga whaafutai ia ai te talo pe le tua wai le mai lopo i ki koe fo ia fe New Zealand ai mawalo malosi ai te nane foi o mea lofa fa le langi e to ane lo tatu tamau le langi ia fa au penga ina ai pea le to fai la usunga Lei'ataua e tu sai le ngata o Polokalame fa le kalesia mafutanga maainga ia e te nane foi ia o ka ko foi pikola au ia awa ia sa tatu motunga afa ia mo le Faafofoga'aga taʻitaʻi o lo tatou atunuu o loo tulaʻi mai le foe o lo tatou faiga malo ia manuia fuafuaga o loo lavasi ia i lenei afiafi ia atonu o le a tele ni vaisalo ma ni kokoesi ia o le a faamaliaina ai foʻi le taumafa ia i lenei aso ma lenei afiafi e faafetai mo finagalo ia ma le tofatatala mai e lausuga alofa tele atu le siufofoga o le taeafou ia ma ia manuia lenei afiafi ia ya fa so foi ia soifua ua toe lua sefulu ma le vanu minute ona tale o le tulaiva ia
o le nā ua mawai atu ia whelo inga foi ma tanoanga ma le tātou paanga Masani o le wō le siufonga le tai fau ia sunga ia Lei'ataua Manufui Nielsen Petersen e pe ona iai le ni yaso ia ai tu se pese lea o le Krisimasi ia to vai foi ia tātou anga i loa i tau manga tau whai wi o le tātou Polokalame se mare whafo. Without you, I'll be so blue, thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a finger if you are not here with me. And when those snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing alright with your Christmas of white, but I have a blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue, thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a finger if you are not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing alright with your Christmas of white, but I have a blue Christmas. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing alright with your Christmas of white, but I have a blue Christmas. But I have a blue Christmas. Fatalafatu le siufonga o le tai fou mai Samoa ma na Tamua. O langolangoina malosi mo lau faafofoga'aga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. O le tupe pepa ono se fuluta la Samoa na manu malo le Best Commemorative Banknote of the Year. Ua whaalaulofa e tele mai le official for tupe tutonu o Samoa.
le faalinga ma le Delaru le tu matila mai o le onus futala pepa Samoa iona folinga ai o le talaanga. O le Delaru o le kampani e ngafa ma le ngau singa o elemeni faona ponei po awala e Manufui pui mai aini o loa ai o whaailoilo mo whaatawa inga e tusa o se lau wha se furu o tunau o lo o whaapa angatu i alato faltupe tu tonu ma pisinisi. O le Delaru o le kampani Peretani e engelani lona ofisa tu tonu peitai. Nai loa ane le vaenga o le kampani le Delaru lana HBS o le High Security Printing i Sri Lanka le ma fo o le talaanga o le tupe pepa onus futa la Samoa. Malato o watu loa ia ile whailonga o le Best Commemorated Banknote o le tausanga. Ai maise o le whailonga ina o le onus futa usanga o le tutu o tasi o Samoa malona tala whasol pito. Ua whaatulanga mai ai le pito i luma o le tupe le ata o le fionga fia mena o mi mata afa. O le pale mia ta maita i mua o Samoa, e whailonga ai le onus futa usanga o le tutu o tasi. Ai o le tupito i tu o le tupe pepa lava le onus futa la. O lo oilo atu ai le ata o le fionga fia me mata afa whamuina mulinu ule lua. Le pale mia mua o Samoa i le taimi o le lua i tutu o tasi o Samoa i le awhiga se lawana lua. Ma ave ai o se whaataita inga mata ina le lalangi le ata o le tamama le awhawhine wala umia ni tofinga pale mia ai maise o le mua ma le lona onus fulo tau sanga. O le tupe pepa le asa tutusi whaatulanga ma lo mia le kampania le Delaru ua iai le poto whaapitoa le ngau singa o tupe iona i tu uma e saunga le muai e au fiai le filo moana mea mata e ilo ai o le tupe moni ma elemeni e ilongo fiai le isi tupe aliliu ma sanga tulanga ese mai ai lava le tupe le onus futa la pepa Samoa. Mai o le sitia o le tulanga o le tupe pepa le a Samoa ua bea ai o se tasi o tupe sili le lalangi pe ona ta ua le tamaita i kovana o le faltupe ma yama atalina ainu u. Ua whaatasia uma iai le matango fie o le saunga le mu ai o le tala whaasolpito Samoa. Ma whaafeta iai le Delaru HBS i le nanganuenga e le ngata o le mautu o na saunga le mu ai o le amana ia o le tupe a Samoa i lona tulanga mawa lunga o le tausanga. Ua whaamautua lo iai nei le langolango Samoa le malienga o le COP28 i Dubai. Ile whonotanga malo la langi pe na wai atu iai palmia fia mena o mimta afa mal minstau o whaanatura ma le si o manga toi sulu Cedric Schuster. Masau no ai le fionga le palmia o whiutana inga uma o lo whai e swinga o le tau i le whono lea le COP28 walo iai le langolango Samoa i le whia ngainga lea i aba se ai le whaonga fossil fuel. Peita ai ole tūlanga fo ile nā wa ia ile malo palau e pe ona fola e lono ia fo i Prestene. Male Prestene o le malo Colombia. Ile fono malo au whaatasi whaatau le tau po le UN Climate Talks. Mai ua langlangoina e atunu la itis fultasi ma malo te tele po kontineta e wha. O le whia ngainga lea ili saunoanga minsta ta ua ili ta ua o le langolango a Samoa ono swinga whaatalano o whaia ili whaase ese mai leo atunu u mai li whaonga ina o minerale e eli mai manavol ele male aliti tai pe o le kasa o le swau u makoale o lo whaamoe iai whewa inga ili sami o le ea malau ele ai o le ele tise mafu ai swing o le tau o iai nei mai taimi o ngaosi ai na o loa. O Samoa le si atunu ue o o na fianga mai swing o le tau i ona whanua lalo. O le taimi nei wa tusa ma le tolu 8% o le malo stau ele tise Faafofoga'aga Samoa. O le isi le atunu ul Pasifika o lo mawalunga lana wila maua mai le malo si Faafofoga'aga. Peita ai le whaamoe o le atunu i o atu lua o lua lima. Ua se lau pasene le malo si tau ele tise Faafofoga'aga o lo maua mai le la savili o le vai o le swau o le popo o taota o whale ui mala au. Ele i mautino la masa taimi e tau nuu mai ai, tino maliu o li e tolu le na maliu mai Australia ina ua mule van na malanga ai mai le fale o le ainga sa tawhawhau ai, peitai. No so i tua ma le awala, so ase la au, mamu wai le taamale. Ai tu so le ono i tu la muliane whaatu ama ua se taamale na mua tau nuu atu iai. O to engol whanau tu lo o lo o tau fia pea, a o whaia iai so e ngā leo i Australia ma tali ai se taimi au mai ai i Samoa. Ta wale ainga o lesio i la tau mai whale wha, ele i whamautui na mai lava, se aso e tau nuu mai ai whanau. O le au malanga mai le tu malo, Shandong i Saina, sa tali malo ele mtanga aduenga, wa onga ile aso lulu le vai aso nei, ele maoto anga nuu i malifa. Masau no whaafeilo i ele minista wa onga se ula yua nei le nganga fia wha soa mai i a Samoa,
wana tu manga I whanua. Alea fo I tunu, ua malanga mamau mai ai lava, o se whailongo le whapaanga saina ma Samoa I ona tangata. Aina whaamalo si au fo I minista I au mai moa. Ia susulu atu le matango fio whatunga whaasaina I o lātou whatu malangona. Mai o le whaasoa mai o anga I whanua ai o tu a saina. E ala I ngā o inga whaatino o se whaamao ni ngā leo le malo si anga sota I ngā Samoa ma saina I le whaauo. Whaapaanga ma le anganga o le whaaloalo a o le loto le lei. Le si whongo le tai au fō mai Samoa, lana whaapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Sui o le tātou o unanga o I Samoa, le whionga ia le lua a mesene Danielu, ia e pei o na whaiva Masani, lana tautuaina fōi o le pai o le atunuu, a whion papa au iso se vaenga o le kerope nei, ia ma le nei pāneta o lo utou a whio mau mātou no fwai, ia tu sai o le nei aso matala mo mori mai a wala utou whaafonga, ia a osa mātou manino atu fōi, I me o lo tupu le tātou tunuu, ni si o vaenga ua mae o na whatino, ia ma ua alo fōi e whatino nisi ma whaatupuina, nisi o vaenga e pe o na momori mai I le tautua Masani le whionga ia leilua, ia a o le au nanga mo le si o whonga o le tai o fau, o le tuelanga o whaftetele, I le whionga fōi le tumaitai a tusitala, ia e tusai o le nei tautua whaiwhaipea mo le pai o Samoa I so se vaenga o lalulang nei e au iai le au nanga. Ia, a o le ua toe se fulu ma le 1 minute o na tāne o li tūlaiwa. Ioi. E tele ana I vaenga e te tau ao na awane I whatae alunga ina iai le tātou mātau. Tau ao na o tātou manino le iai I ni tūlanga fo I ono awane ia whaina ai le whaamoemoe. Pia na iai le tātou au tū o le tātou Polokalame le ni teimi. Ona au mana tua ina ai le o le whaau o le launga sia mātou whai whaau I le vai asa o mawai, I le asa o mawai. O le vaenga na whaamawhaina, o le mata ala, mata ala. O tūlanga onga e pe o no tātou whaalongo iai I whanotanga mālo te tele o le lalulangi e pe o no lo awai le pale mia o lo tātou tunu. E tēnā ne whi o nisi o minista. O le tō whaatasinga o whaamoemoe o manatu o langona. I se awala e fō iai le onga ma le whaingata o suinga te tele o le tau wāli ali mai. Pe o nā fia tele aima ia la tātou I tūlangi, Vasa Pasifika. Ia tēnā ni whai o atu motu la iti o loo I le lalorangi atoa. E pi whale e pisa mai anga ku moku o loo tua o loo tua le tia niu I la tuto anga e pe o na iei o poda tunu. O lona winga I malo losi iei me tua iei. Ai ona I atu motu tau ati e pe o le ta ape I o atu motu I le Pasifika. O le matua I te le lava o le va ai wha le mawhawha. Ele o moi noa. O lo mātala pe te tai o atu motu o le Pasifika. Whinau le mea lea. Ina ia aua nei whaapopole ina le whaamoe mo le lumanai. Aua nei tua whaale tonu ia awa wa amata ona si ia le suasami. Wa amata foi ona lo fia ai. Motu ele oni motu e atina eina e ni mauma. Tele motu whapena o lo le tātou Vasa Pasifika. Ni we
ne ai to e lau, ki le pati ma e lise. Ia nai motu na. Ai, ele whapela na o na fo i motu o lo iai, ali mei swing o le tau. E o fo ia i tātou Samoa. Ia, o te lea vaenga o le atunu ua. Ia e le sami. O ta tilo fo i nisi nuu sa ka maka winga ia so ia o kala ikiki mo ka karavu. Ia se eki fo i e a pere ka ila sa whai ila kapi. Ia, ua matua i le aise se eti ua i sua kuku i walo loko e kai. O leo to ini me ua Manui ne yaso. Tūlanga fo i sa ia no tailoana o lai la au ma vau i ona pō ma vai. Ia ua aia le sami. Aisa, te le a fianga o le lalulangi o nei ona pō. Ia ai a tātou manatu fo i la i tūlanga i e aveile la patai. Ina ia tau mawhai e tāo fia pe whaai titia. O le amatua i te le fo e a le a whaina o le lalulangi mai e mea. A wole toi e lia le koale mai le moana o mai le manawa o le parapara. Ai mai se o suau, o kesi, tūlanga whapena. A o vaenga mo o mia na i nei ona pō. Pe foi la o na tau mawhai ai i a wharenga o si, ai mai se lava wharenga o si e ta vale. Le tau mawhai na i a fausia ma ua whewai. I nei ona pō ta vale le alu i se suau po le kesi. Whaonga le wila. Ia ale fesili la. Whawheo na maua le wila. E wia ino ua telefoni nisi vaenga o suenga ua whaamaunia ma ua whaangaioina ma whaongaina i ni aso. E pia o le tele ai whaamoe le suau. Ioi. E le whaingo fia lana ma ta upolo fina wina i le ni taimi. Ai, o le tātou te taloa, ina ia maia pē le atua, ni wha nga le lei, i tai o whainga malo o atunu ese o lalulang. Ina ia aua ne i gaini ia fianga onga, o la tātou paneta ni tupulanga o mua, wa me monia, e tawawa ina o iai le tātou paneta le nei ia ini centurio momo pele o toe mamau fo i mo tātou waso. Ai e whaafetai ai tai ono o ele o moi monoa o lo mātala pea o lo o le mapu lo lātou Fofogaina ia o ni upu fetaui le anga ele au ngā fo ile so na tui o le manatu te i le ni vai tau. Ina nei fite na i langona ma te leso na whaina ai ia tau mwhainga a tu motu la itima. Lau manta watu se fulu tasi a tu motu. Ma se fulu tasi e pese lau se fulu tasi. U vave fo e ngalo me se. Ia ua iai ma kontineta te tele wha. Lango ina ia le fina wina o le whanutanga leo lo whai tupai i le ni teimi. Ia e mora tātou pumo mo ai e Samoa. E pei se tala maali e fo i lea i le whaalongo atu ei. O makwa i te leilopo le ale le mamafa o le pusa mamoi. Le ua tā ua nei le saunuanga Lei'ataua ua whase lau tā la e tau i upolu masawai. Kau kai se kau. E paure nā o si vaenga ua misi atu ia te au ia e tono ua misi mai a Lei'ataua. Se ilo po le ale te leo le pusa lalo na mamafa o lo ia. Po le 2 kilo ia po le ovatu fo. E whase lau pauna. Ona uma fawfau lea. A whai o laua
Fafanga ma avea ma se tasi o manu e tausi lo tātou tunu. E se ala wa whasi lewa. Waka kauonga le leini ati na e mamoe, ia mawhaonga ina e fasi, ave fua i whaleoloa, mawhata watu, i le pai o le tunu. Ona le to e whamoe moe ile mamoe watu New Zealand. Ia ai saula le kala le pi maari e le whalongo. Ona e lo se manu fo i sa Masani e lo tātou tunu i Samoa ona whawhanga. E pe paua ia manu fo i sa le iei whanganga lo tātou tunu. Ia. Vai ana ar whawhanga Samoa mea tua olo pua. Ia ma povi. Ia li liwane la i whanganga moa paudea. Ai pe wa lewa fo i ona whawhanga le oti. E pi le o ilunga ona matua i matele le ofisa o whatoanga i nao na po e makua ki ai. Ta le ilopo le tūlanga o iei oti ne yaso. Le ilopo le tūlanga o iei mamoe i ne yaso. Au te manatu wa ova mal sifuru tau sanga talo ona ave atu i le tātua tunu o e whawhangai ma whai ati na e o tūlanga ia. E pi ele o ia o le silea vaenga e pi a manatu ia i whainga malo o tōna i atu. E le ilo po ala ko menga whai. Le na ala langa nei no ua o ese ua le koe kadia e la koe ki kaika ia le whainga malo le kungu. Ua malo le tūlanga na iei le whiriwhiringa le atunu. Tula ia tu le whatutua le atua sa mo utasi e whafoea le whainga malo. Ai ala langa mai ise i hongi ala. Pe la ko ke lofe se malo. Ale o tatau tilo anga i tua i lo latu temi a tula i mai. Ole mako i leanga whaia. Lewa ngai ko kongo sa mo le oki mani mamoi. Ai le o i loa po a tonu ia. Ia tūlanga sa wha ngai oi ai. Le ase se malosi o lo latou tau mawhai fo i lea ina ia i longa o na tino mai le wha moe nā leo na avatu i Samoa ia. Oki mamoe. O ni wha moe le aise tino. E tu sa ele o se wha moe na le leo na tapena. Ua na o se wha moe fo i lea ina ia wha pēr mai tangata. Anga le ia le HRPP ele o mai oki i Samoa. Anga le ia le HRPP ele ngi mamoe i Samoa. O le u tātou o le tūlanga le u ala langa mai. E solo mua i kanga ka lango le HRPP le ala langa me le kaukau me. Whase lau tāla. Ai ana le lei lao na tūla i mai minister sa whia ngai ma le ofisa mana makanga ruenga whakuanga. E whaini, e whawhatu le leini Polokalame ia le lei o na whaatino, whaata oto i se whaamoe ola ina ia fo ia i la le tangutā o loa whaata watu i whafu. Se mangula e le ala langa whape o kaukakere le mamoe. Ai maali e le saunanga Lei'ataua. E kaule aingi mamoe i Samoa. Ai fia ai mamoe. A lai kele le moa i Samoa. Ai le fia ai moa. Ia na watu lea whai mai le whakauloa. Whase lau kāla. O ngā mai no le whako mui ma. Sa i solo. E whape o kaukare so i fuanga. Nani me asosia i le mamoe pe a whai o tangutā. Anga i whakaure perekaki. Whakaure ia ni nai vaenga e whetaui ma le malosi ua iai. Se me sili leo na mawai. Ia le whaila ua manino atu ai la e whaila si ana ngatā o le vainga ma le puipuinga o le whai manu. Le aia se le fia ele ano le leo le ni manu. Ai o le lava ta whaalongo atu i le tūlanga.
e whaai te ngata e tausi ngata. E pe ona tā ua, o le fili o le mamoi, o lo ia i Samoa ke mirangi. O le taifau, maile. O lona winga e tia loa e le maile le tino o le mamoi. Ia. E vaveana se solo i le ona. O lona winga. E ona le tino o le mamoi i le maile. Ai au tātou va ai fa le mafo faua. I se tasi fo i o manu totolo o le vamao a sili ona o ona mauongo lona sua i le lalolangi atoa. E le ila i le mamui. O le ala leman. O le ngata. E tu sape tuia ele. E le ngata le tino o le mamui le ona. O le mafu anga foi le nawa mai isi tangata ata mamai le susu e ngal tuspaia. O le mafu anga foi nai whaalangi e le alo o le atua o le tamai mamui. Le anga o le muri vai le ana te tu me momoina. Io pie ave fa pena ia fa matala ino ia fo i misteri ole. Ai o le va ai ala fa le mafo fo ia. A tonu o le a o le ua le leina tina e matapena le lei le ofisa ma le matanga luenga o whatoanga whainga whaiwai nei aso. A tono o le a mautu mai ai ia le whatino ina o watina e mamue nei. Wai pe i ngatala te whaalongo ia ili ina ua fo i mai se tasi fo i o wō mai Samoa. Ia whamatala mai le i lo whaalawe lawe o le latu a inga. Ia ua o masoi o le o le tai mai o le whaalolonga fo i lea o le sua. Ia o lau tau whaoso o le mangwhaka. Ia le ua whape mai. Ia o lau ku whaoso o le mangwhile mu. Ua mai le mamui. Ia ai o le winga o le whaamatalanga fo i lea. Ia le leo nā tina e mai a tele. Tai pe ala ona iai le wha moe mau o lunga o le whianga o minista e pe ona alanga so o ina mai. Ia tele le moa i lo tātua tunu. Toi fo i le tātua tunu e toi whawhanga le moa Samoa. E ui ala ona o moa o le ua pe ua tia e tele vave whaona pōnei. A o le ano amo le tino o le moa Samoa. E o la mai a o le alawa le la po ai o iai le tino mai o le moa. E whasi a ma whatino ina a wā i tāu mawha. O le moa Samoa lawa. E le pei o moa e maua i nei le tā ua e tui i e mawai la au. Ia. E whaisi la popo ama fete tino tamana. A whaila ua whapena se tō whaa le whionga le minista e tēnā nō le tanga ruenga o le ofisa whatoanga. A tonu la o le a whapena whaila o na tia e ma malafu mamoi. O le isia vaenga ua te taua o na o ina foi a inga o lo ia o lato mamoi. Whanga mamoi. Ina ia awalani to so se tai whau i talani o. Ia male ai male uti ai o tino nai mamoi. Ia. Ai a o tātou mafau whau. I le ata mamai o tai whau. Whai whatoanga i nisi atunu te peo New Zealand o le nei atunu. Ua kau le ainga kwhainga ruenga. O ta i whau au o whaonga. Ia kake vai akula. Ia. E pe o le tai whau e na te taina se lafuanga i po whea lava le tu o le whatoanga o loo
whamoimoina e le whaiwhatoanga e ave mā moe whatata ai le naso. O ngā kai whaua e ture ave mā moe. O lona winga o le manatu. Ina ia le leo na o ina tai whau o le tātou tunu. Ioi. Ina ia vea ma tai whau e whamoimoi e le whatoanga. Ai ua le vea ma kai whau e whai o le o vale whaki ngā karinga. Ia. Ai. Ia i whai au ngā o nei meola ia. A le leo na whawhanga ma o ao. Ia e tali mai fo le tai whau ia i tātou. O le tolu minute te ai leiva. Ia. Batu ia seisi peselea. Ia walo fo i lautou whafonga. Susulu mai ma o manatua ai la Samoa le nuu o te nofo ai pe fa pe fea na ngalo atu o i leva ai Samoa o le penina o te fia i ai o solela susulu mai ma o manatua ai la Samoa le nuu o te nofo ai e wha pe fea na ngalo atu o e leva ai Samoa o le penina o te fia i ai Rangi mai se matani e momoli atu ai O alo fai la Samoa matalasi Rangi mai se matani e momoli atu ai O alo fai la Samoa matalasi Solo la poia o na paolo Lona sami i la pe asurungia ele mas Ke fa apefea ngalo atu oea ita Samoa ole penina ole vasa pasifika Tangi mai se matani Se mamoli atu ai O lo fai na Samoa matalasi Tangi mai se matani Se mamoli atu ai O lo fai na Samoa matalasi Matangofie le Afiafi pe vali Lola la lele folinga filanua I Pe fa pe fea nangalo atu polo wingoa Samoa ole penina ole vasa loloa Anima sematani e momoli atu ai alo fai la Samoa matalasi Anima sematani e momoli atu ai alo fai la Samoa matalasi Honey, my cemetery,
Momoia tuai. Lo Fai'oa Samoa Matalasi. I myself shall be. Momoia tuai. Lo Fai'oa Samoa Matalasi. Lo Fai'oa Samoa Matalasi. Lo Fai'oa Samoa Matalasi. Mole o te pea wala o tō whita whafonga Samoa. Pa i olo mafuta mai, i le au unanga whaawau pea si whonga le tai a whau. Ia, whawewhianga o whai pesu e whiloi e tēnā na whaatunga o Krisi Masi. Ia, wala whoi ne oli atu o le tātou whinga malanga e whai ungo le neto sanga. Ia, e mise o Sofia Fia o lo o alo atu iai le pa i ole atu nuu. O le o tātou tūla la tātou i. Ia soia. A soia tātou te taulangi ina pe o Sofia Fia. A mawhawhau lo loto atu i. E le mau whawhita auli o lo tūla i mai lo tātou atu no. Ia no whainga tāle o na tau whapaleni le upule o Sofia Fia. Ia matūlanga ia. Lea ngai le piwa wa avea ia. Ia ni nai tangata to a iti. To tasi pe to lua foi. Ia manisi o lo lango iai. Ua save ua atoa le file mu o le atunu o Samoa. Sa le Masani ai ono po mamai. E wia la ia vaenga ma ale o lo iai le manatu atu i lo tatu o tunu to malie. Ma le file mu e pe ona o tātou soifua ma o mātou wola mai. Ai whawhetai ai le tua fo i ona o le ae mātou watu i tala ave mai pe fo ona saunoa le tātou paanga e pe ona Masani ai. To malia ma file mu Samoa. E wia lai na whewesi a ima. Ia o le ai mo o file mu. Me o tātou tangata. Ma le soifuanga o le o ainga Samoa e pe ona Masani ai le aso ma le aso. Ai a manatu atua iai i le wha umi ona tūla i mai le wha whita auli lea. E pie e langonai le wha nonoa fui lea. Leanga o ia ale manatu atonu e. A ia le fesiri fui le pea i se au wha whaingatai o na whai se wha ai unga ia tūlanga whaingatai ali ali mai. O le file mu foi mo le toa mali ele i ele soifuanga o tātou tangata o lo soifua pe i lo tātou atunu. E pie a tiltiro anga i seisi i tu o le tupe lea. E whasi popole iai. Ia ona mana tua i leo upu e Masani ai ia. Na uwhaingalwenga le tua e launga ina ia whianga pa ia le tu. Le tala foi lea le malanga a so e to lua e mau. Whetaia i mal tangata i le Masani i lungo le ala. Ia no fisili ale ama alu le sono. Wa e me ke rua pisai. Ia e whape mai kala so e o sila fia le tala o tala Masani.
E whawhenga e reiro wanga o ea skaka ingo whairu ma e reiro me o lo kupu ia. E wia la ona o se tala ai te tau whai ona o tātou maa whau ia ie. E whawhetai o lo o mai le tala file mu. Ai pe e ele manatu le na e le o anu te le o tātou tangata i le mele tupu. Ai se ala. Ai se a whai e mafua ona le anu iai. Ona tate le ilo i po ani mafua anga e mafua ila ona whapea. Fifile mu e le o manatu ma mawhai tūranga ia. Ai o ani pe fea e tutupu muri muri mai. Wha mata le tu e Salamoa i rola i le wha i le anu le ma le wha fifile mu le fifile mu i nei. E makau kia. A o se wa ainga fo i la wha le mafofau i nei tangata e tau solo mua ai le fe pisa ina o mea. O whasi umi. E le iti le wha se furu wala lanta i le 5 se furu masina. Lua tau sanga masina le mele o iai. O vevesi a whapene. O le tasi se mea ua vevesi ai. Wa a kore kau le whaitau a whai pe o se kāsengi vevesi le mele o iai. A le whasiri whaila. Ai se ai whawhainga tai na whaini se whai unga i ni tangata. Ni atua ea. Ni tupu ea. Nei tangata e whainga tai o na whaini whai unga i whai e. E makau kia. O loo a Afia mai ei foi monisi matanga duenga tete. Ko ia na makanga duenga o leo la ko ia wa o le a ua pe o se ia ta tie le malai le va aia tu le tele le corrupt le tonu o le matanga duenga. Tu loa i le ngangana ina nei pa o papa i le whaafonga mai a nisi au o pa ia o le atunu o loo fetau i pea ma o no mea i e le whaalaninga o malu o le malo. Ia te o tau o lo wha maoni pea, ma o tau tau usi i le wha whao ina o tau au tau mo tau i lungo le awhianga pa ia le atua, i le teimina wha tau tau ina i o tau. Ai o le anu e a fua mai o tau taitai, minista, komisina o leo, sui komisina o leo, ia ma le au inspectors o lo iai. Corrupt umani tangata. E pinforinga mai o lo iai fo i manisi o le matanga luenga le whamsinonga o lo o. No mia i ai teinane e le tau mateina la foi o lo o ko kelele au polo mamao a le to lua le nei pe to tolu fo o lo i tono matanga luenga ese le malo le vai ai lau Manuia e ui ai ina whailonga fesili me o lo feitawina i lungo o le Facebook e whapea o se tasi fo i saavea ma CEO taluineia i le vai tau o le HRPP a CEO o le whamsinonga lena le mai loa po le teimina te awa whapana e noa tuala lana au nanga ina o tā ua mai ua malanga ia tunu ese tunu mamau po New Zealand e ngang ka ua mai e le vai lau Manuia mai whapea o lo ia ila na vaenga i tutonu o le tanga ruenga o whamsinonga
E ui ala ina o ni tala lea mai le wea musoi. E langa ia te me moni e tala na. Leanga o le manu a loto ma mafau i tūlanga i e tutupu mai Samoa. O le mai loa po le ane me ufa umi e whapea. O lo o iai fo le tau matenga tangata o te tauna sa ili se Suaswani e whai tangata ia. Ai sia o la whaavale ko ka singa oa. Nei whai mai Yesu o wana mau maua pēni nei uri. Le a ua ka kouroa o ka ngaka e ola wha maurulunga. E le o ni tangata iese manatu fo i lea e o mai i lalo e ola wha tasia i male Suefuaina o tangata a o ina lelei. La fo i se mae i tūlanga o onga sai ei. Ale le a wali alia i lunga va. Pe o le tala e whai le lupe. E a ua i loa va. O na iei leo le langona. A whai ua umanga luenga le lei a nisi fo i o au auna le tua. Sa whawhia ngai ma nei tangata. O i la se isi e toi fie whaalongo iei. A manatu fo i lai i le whenga iai o le mamalu o le tua, ma le tupo ai kupito i temi o le tau avese ina mai o whanaunga Israelu mai le nuu leo ai kupito. O na tātou i manino i lea. Le ilai e uia ina pi e vaai atu se vainga foi le miske lio le mele kupu i koe ngā loko ia. Ai le e tauan tau pipi i e se manatu. A tonu e ala na whawhainga tā. Ona i aia se paua marosi se mafua anga marosi e mafua i ona whainga tā. Tonu o sila fia uma winga o mea. Ai la ula wha winga ina a whai e moni na iau tau matenga. Ma sia uwa ai wha le atoa. Lei o le kei mea ali uma iai lunga mea leanga sa ta tānu i ona pō o lo lātou teitainga. O le kei mea ranga whako asala moa. Ioi. E i loa loa e tangata nei ua mongi le sa ilinga le o whai nei ma o le ali uma i lunga mea sa au fiufi wha manu ngase mai o lātou teimi sa ta whili sau noa ai. Ma wha o ngase se ai le pawa. A tono i nā o le a sui ai langona ma o tātou wa ai aloa. Le ua umalola le whea lua e le sofangua sama ma le sofangua a le a sauro i lalo. Ia e whai mai fwoi upo toina. E toi Salamoa ne vi. Ia awa ki e le mangukia e ngiri. Ioi. Ia na maalia i leo upo na isi toi ina o na nā sa mātani au na o na nai le maketi a soia. I li kai si aso awa o nganga i koi. E ula ma whai ala o tau suanga me i lea o ngai ai e paa vai. Ioi. Kilo a kura. O vi. Ua ki e le mangukia e ngiri. Ai e paa vai. Ioi. O ani ngā luenga le lei o tau fau. Ma tau fau. E whai i tangata nei. E ile langona. Aua le mamawina penina i uri. E iai ale temi. E maua i ele atua loto ma aawhapea. Ia nao mai lo le lalo.
Ia. A ua whiko ailo ma menga. A wā o le tele ma le sanga sa putu pe ia i o tūlanga whapea. Ma lia ia o le koe inga a ma. O lea ua se e marie le whaulonga Samoa i le whatautainga. Ai a wha ai. Wha se tuanga luia ma. Mau kaimi. Le anga o tangata ua wheu talinga. E whai talinga e whaalongo ai. Ai le fia langona. Ioi. O loo whaafewhete ina pe le tualoto. Ia kei me maua e le kua. Whato a maua pe a vai aku. O le a kāle sa mala le whaamasingo i mea umai o le ala langa e le forensic investigation ne whai. Ia na tūla i mai lo le a le ai. O le me mo i are me le. Ia o sala mō lo le. Le anga e tele mea ua o tātou matawina na whai ai le anganga pa ia o le tua. Sila fia uma. A o whaakali se whaamasingo sili o le atunu. Ave i ele whasili. O a whea e maua isa kako whaamasingo sili. O le ale tali. Le la toi whaamanatu atu. I ale taimi e mai e le anganga pa ia o le tua. Le whaamasingo sili tau i mo le atunu. Le ia se si meanga kapa ia kamalo. O le anganga pa ia. Ioi. O whea na whai ai. Ngā kai popo forward whaamsingo sili. O na whaamaria ina le loto o le tangata na whai. O na ngangana mai i tūrang. Ai o ane ili. Eli a koskausanga o le whaamsingo sili le iei nei. Ai a matalono o tātou whaalongo atu. Ma mata wina e le tōtelo tangata. Ua le lango ina e le whaamsingo sili. Mea e manao ia ia. Le lila. O whea nei ei. Ia. Na koe whaai kio ma kele upuleanga i le whaamasingo sili. Sanga inga manisi o matai o le afio anga sa le longa na o iai. Ia. Ma mawha upunga lafo le whaamasingo sili mo le whai mai ia. A vaku kula fongo yangi ke iai maka kulou le whaafonganga. Ele ni upo Suefuaina. O poranga sunga le u whakea mai mo le parime. Le ala le mea uto e sai e le whaamasino sili. Na whaamoe a vatu e le anganga pai. Na. Ia male tele a o isi mea. E whai tioi. I le pa iyo le o whainga alwenga tutofia le atua. E le ngata pe na te whaasauina mai ni manatu e la aunga i le o whainga alwenga. Ai na i ui na lau le o whainga alwenga le atua. Whaatutu i le whare whaamasino. E whaamasino i nai. E lalena. E le ai leo se whaasala asisi. Na urenga ngana fo i tate fefe mo ta matau e ta ua ia vaenga. Au. O sila fia uma e lea tūlau tūlanga o mea ia. E mau le taimi o so se tangata e whaile ma fau. E alui koe whaisenga aluenga ia ile nei taimi. Leanga o loto ua whaafewhete ina. Sa o ele kala John Pefu voile. Ile la whale i tu masu meo. E man ko kamanga e ke le ala whale i tu meo urungari. Io e. Ya. O kaua misa ngele urungari ma lau aku le whale kongoresi, lau mai whale kongoresi. Ya, whape mai rol kala John wao, John ai pi whata maloa ia, John, ia su meo sa wha tamaitai. Tinao le ainga. Ya, mai rol tala John. Ele le ia kako mea anga o loko o kou kamaikai.
e pe o le malo le ua mea ua umanga wela. E nā, e le toi masuia e se tasi se loto malo e pe o le loko ngā ue John Pefu. Loto le ua mea ua umanga wela. Le loko le fea ngai marko inga rea. Faa maa aina e faa maloina. Muli a kuai. Ia, Malaysia le faa singo manga lele. Grandson o le sainga. E pe pelo fua. E se vai suiaku le akala, suiange le akala, suiange. Ka pengange le muri maure ai ngā. Oso fafau aku lea. Ia, mea umata te iloai. Ua faa lou le manga le manatu o le tangata faa maurunga. O tele mano no ile mau pepelo e kaukavai. Ia le ai no fai ma faali mai ona winga. Ia tūlanga e pe on tapisa i nei le ni vai ta. Ai tātou talo mo le tātou whinga malo. Tanga e pe ua mamawhai lo manatu le saunuanga Lei'ataualetaua nei. E le whaeloa inga. E le mamawhala ona o se tūlanga fo i le whapea wa wa ise me wa le fifi ai lo roto i se tala Lei'at. Ai le pe wa amata ona la langa umlangona fo i lea i se wha moe e mawhai e ona whai se tala ina ia awane i tonu ia taumatenga e taumateai ina ua ali mai i le whaalongolongo i whaatala noanga nisi fo o minister ia whapea o le fuafuanga lena ave ia criteria e fitu e tapena iai ia lo ia sili malana lona ofisa e whai eso suenga o le hit and run le pisa ina ni e whapea mai le saunuanga le ministana sa whatara noina e le ai e le i aloa ia o se whatonunga po se polo inga mar kapeneta le ta uot whaka le o lātou manatu ma tu whatasinga o lātou langona i ona ave lo le lo ia sili. A whai e tonu ma moni le mea. O se kūranga e mawhai ona o tātou whapea ua lape le ngā ruenga whakapeneta. Tu lou a le pa i o kapeneta. Le anga o lena maa ua mua i le sau noanga ma le whaatala noanga le whionga le supale mia. Sava aia le whainga mālo le nā taimi a o malanga le whionga le tamaitai pare mia i anwhuntanga. E le iali mai se whaupunga whapea le ai e leo se whaka. Pa ware upuna o tātou maua, o le ua a veri polo ingar kapeneta lo i si le tapena loa ia mea. Ia ona papole loa le saunuanga tuila Lei'ataualetaua. Talo se ia ai leo ia se Afianga o nisi o minister ma e o loo ta ua il whalavlavil ni. Ia, ai teinane foi. Ia pe a whai o ia iani nai whenumia inga i le vāo le kapeneta ona o le mata upune nei. Ai tātou te talo mo la lātou ngā ruenga. Le whaingo fie foi a ngā ruenga whainga malo lo tūlai mai. Ai mo le tapena ina o lo tātou mātala ina ia mautū lo tātou wha moe a o tātou iai sa valinga tau whai ui o netau sanga. Ia, tātou talo mo lo tātou whainga malo o lo iei nei. Ina ia mao pōpo pea. Ia la lātou tūlai mai au a Samoa malana whainga malo. Ia le ngateilea. Ia o le savalinga lo tātou atunu. I le whenga iei mataimi lolo wā o le tau i le whai tūlangi. Ina ia so lofa i le anga le leo le atua ni matangi vale. O lo o si o mia ai le atu Pasifika. O le ngata o lo tātou atunu i Samoa. I sa sae masisifo. Ia e whapena uma i atu moto o le vasa Pasifika. Ina ia lao pe o le ea mo le sami. Ma ia mamao ni matangi vale.
ina ia awane ia whatia ai le whai ungo le whaulangwa. A se o tātou I tūlangi mau nātu moto ta ape solo ai. I le Pasifika. I le tau whai ungo ni tūranga. Se tātou pese lea, ia, e whai wai le tātou maaftanga I le nei aso whai mai. Pai atu se tala muri muri a wāl. Loutou pa I Samoa. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, and see the bright new shining star. Then hear a choir sing a music, sing to come from afar. Up down here the angels sing, new king was born today. Men will live forevermore because of Christmas Day. Trumpet sound and angels sing. Listen what they say. That men will live forevermore because of Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see the bright new shining star. Then hear a choir the music sing to come from afar. Now Joseph and his wife Mary come to Bethlehem that night. They find no place to born the child. Another single room was inside. Out now hear the angels sing, new king was born today. Men will live forevermore because of Christmas Day. Trumpet sound and angels sing. You listen what they say. That man will live forevermore because of Christmas Day. I ain't finally so low in a state on. Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing Silent Night
Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations send salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear, the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. Ere mana tu ua tu me wafude Afiafi. Mana ua la lata Susuga. Ia mai ole a poi ni tatu po. There'll be no Ia sorrow, fa malulu atu hana tu no sayo grief and ole pain, mana onga fo isa ia and I'll be eu ia ina happy ole a fa pena i ona fa ia tu le pesena i talu sa once again. ia ele anga ua o ma fa tatu tei o me sili lava ua pa i le si ala tu ia tua i pe ona e talo mai ia ai fa tai mo ni po aftai pa i o le atunu ma fita mai ia o tō lava o mamai a si fonga tai fo o tō finangalo Faasua manangona mai tātou mta uputara noina o le tuelanga whaftai. Pai maluina o tō finangalo pe a whai o pao papa se o pua Suefuaina. Whai o le longo tamali isa utu maseanga ia se pati o sala. Na fo ia inu ue leo ia ini tangata soifua o lai. Wha le tonu le ni o unanga ia wha mole mole toi wha fo i mai so mato wha le tonu wha mangalo mai. Tua whai tama oe Samoa ia e mangalo i so mato le ato toa. Mole le tua lo tō soifua ia Manuia tile pea fōlongo tau whai ui o le ni mai aso tātou walo i le asa pati o le asalo na lua o le tiveni tātou whatatali ai ma ta pena o tātou whamoe moe ia ma ia awane i ngase lau tō sila ia a ia mātāla pea ia i le whenga iai ma tō tū ngā o le whai unga o le nitau sanga. Manuia tele le nipo o lo whaanga le mawai mo utau ia mai a tau ne Suefuaina tātou Polokalame le sa A Le Fai'oa te nane whao le whenga le whaatonu o le tātou i ti i le nipo ma te whaato wha Suefua te Samoa Suefua mai Manuia. Goodbye, my Feleni, ole a o tea. Folau le basa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa siuta ele. My mana tua mai pea leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ne ingaloa tu. Oh, I'll never will forget.
Samoa ele Lei'ataualetaua.